mate tautau. Delh kei lo ve tua bel. Mipi lam pan a tel nuam i om hia? 287. 487 maw. 487 masa maw, tua ciang 127 maw nihna. Dawng nih ngah le nang ei. 487 a masa, tua ciang a zom ah 127. Kalsuan simin maw, E flat. Kalsuan simin Topa mai-ah pai hi. A itna khut tawh hong a kai a. Busan simin Topa nangmah kong bia hi. Busan simin Topa nangmah kong bia hi. Nangmah tawh tonkhawm leng nuam ka sa. Kalsuan simin a hong pi ding ka thei a, a sang zaw a hong paipih tawntung hi. Khatvei ni ciang lamtawpna ka tung ding a, kalsuan simin in ka nai semsem hi. Ka upna thak khat veivei a hong kiam ciang, ka etna khempeuh lungkiatna hi. Kihei kikin kei hong gumpa ka et ciang, hong ompih manin ka thahat hi. Kalsuan simin a hong pi ding ka thei a, a sang zaw a hong paipih tawntung hi. Khatvei ni ciang lamtawpna ka tung ding a, kalsuan simin in ka nai semsem hi. Bangbang hong piang ta leh Pasian ka muang hi. Nuntakna amah sungah om hi. Ama lampi a hong honsak thei pa hi. Khapsa gal nuam a hong tun ding hi. Kalsuan simin a hong pi ding ka thei a, a sang zaw a hong paipih tawntung hi. Khatvei ni ciang lamtawpna ka tung ding a, kalsuan simin in ka nai semsem hi. 127 dena kitelsa, 127 sa lai ni maw? 127. I vekpi na ding ni maw, theme song a kipatna la sa ni maw? Ka kumpi na hi ta tu nang, vangliatna teng tang hi. Lingna kuka mangngilh lo na, Calvary hong paipih. Gethsemane mangngilh lo na, Ai le, kal khat sung tawntung Pasian i sepna bawlnate, i omna mun ciat ang cingkemna tuni ama Sabbath ni cidam lungnuam takin a zang thei dingin hun pha hong pia, amen, amah tung min phat masa hang. Tuna lesson hun a kipan hi ni na, tua ma deuh in ah, i lesson hilh dan mah cia, i lesson sin dan khat kikum pak ni. Khan kikhen ding maw, ahih kei leh hih dan a panel discussion ci-in ah, a hilh dingte yang pai ding ah, a pat pan a tawp dong amau tavuan la ding uh maw. Khan kikhen khen nawn lo ding. Hih dan a om suak deuh ding maw cia. Tua koi tel zaw i hiam cih hehpihna tawh, mihing khat a khat ta maw cia. Laidal hawm ding in ah, hih dan na tel vua leh hih panel discussion maw cia, tua a mai-ah tua hong kihilh pen ei tawh kituak zaw, hoih zaw na sak vua leh hih laidal pen hong khep kei un la. Group a kikhen ding in ah hong kihilh ngiatngiat leh mah lem zaw a cite in hih kong laidal hawm pen hong khep vo maw. Tua ciang a den ciang sumpi don ciang ah hong khia leu cin cing thu mi ngei. Tuni lesson hilh ding Siapa tawh, Sia Hau tawh, Elder Kim Pu tawh, Pa Kham pai a? Pai lo. A tang seh a? Seh lo. Sia Mang Pu nong ning dia. Laibu om, laibu lian bel om. Hong kah to un la. Kipan ziahziah pah ni maw. Siapa man pak lo ci lai. A kipia zo ding khat kua? Tutphah nga om maw, nga bang kikum leng a nuam. Ci ni, ciang mipi lam pan i dot nop om le zong dot tuh ziahziah ding hi, mai hi a pualam a khat koih ni na maw. Sia Hau, tung nai lo maw? Aw, Sia Hau lesson hilh ding hong pai to o. Khatvei kiap lai ding maw? Sia Mang Pu nang hehpihna tawh khatvei na thungetna nei na dia, Pasian kammal i ngaihsut. Thungetna nei le, vantung gam kote Pa, tuni na Sabbath ni siangtho, zingsang khuavakte cidam takin tho thei in ah, kote in ah hih takah nangma biakbuk sungah nangma phat thei ding le nangma thugil, nangma late Topa sa in ah, hih banga hun nuam zang thei ka meng lungdam kong ko hi. Tun zong ka kikup ding uh hi. Revelation 13, Topa hoih takin ah tel thei in ah kote lungtang sungah hoih takin ah ciamtehna mailam ka nuntak nading uh, mailam ah ka thuak ding thute uh hi ta leh, mailam a thute tel thei in ah Topa nang a dingin ah kiging thei a, na vantung gam nuam ah ka vekpi a kong tun theih nadingin, hih takah hong makaih ding Topa na tate khempeuh un thupha nong piak ding le hih mipite zong Topa na Kha Siangtho tawh ka vekpi un a nong tuam ding deih in Topa Jesu min suang hih hunte na khut siangtho sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tua ciang tapa khat zo lo in ah. Ngun San Lian ah thupiakna pen thukham hi lo hi a cih khawng om ahih cianga bangci ngaihsun nei vua tua? En bel ei a Manglai pen commandment, commandment cih cianga en bel thupiak mah ci ve. Ahi hang a deih lo vanglakten pen thupiak pen thupiak hi in, thukham pen thukham a tuam hi in, thupiak le thukham kibang lo hi a ci khawng om toto ahih cianga gen nop a nei om hiam aw? Sia Bang Pu. Hih santakah tua thupiak le prophecy, bang a? Spirit of prophecy, kamsang nu i thugenna pawmkhawmte ci i pawm in pawm ahih takteh tua pen a pom lo kha i om leh kigen hoih tak kigen beh huai. Tua khit ciangin ah a thei kha lo i om leh zong i pawlpi i upna khat ahih manin ah tua pen a pom kha loten koi bangin a pom lo hiam cih tua hoih tak zong kitel, kikuphuai sa mah ing. Tua i kikupna pen Pasian thupiakna zui-in, thupiakna maw, chet masa pen ah. A nihna ah Jesu thu ah kiptakin om. Jesu tungah kiptaka omna le thupiakna zuihna cih tawh kisai lian maw. Tua Pa Mang hong kuppih dan mah Spirit of Prophecy tawh bangci kinai hiam? Ken bel, tua i lesson teng nunga teng tawh ka ngaihsutsut tak ciangin ah koi bang a kaihtuak hiam cih leh, tua dena Sia Kim Pu in zong gen khin in ah tua kum 1260 a cih pen maw, tua sunga mi siangtho a cihte zong pen pawlkhatten Sabbath tangte hi ci. Na kikhum khauna nunga Sabbath kum, Sabbath tangte bek thah thuak, kidelh thuak maw, bawlsiatna thuak hi ci. Pawlkhatten hi lo hi, Sunday tangte zong hi. Pasian dena thu nih om hi ven maw, hi takah Jesu thu ah kiptakin a om mite, tuate hi zaw ding hi. Pawlkhatten Sabbath a tang ngiatngiatte bek a kithat hi ci khawng om in ah, ahi hang i et tohtoh tak ciangin ah dena i Joseph Bates cihte khawng, i founder-te khawng pen a Sabbath background pan a hong pai lo. Hi mawk ahih cianga hih pen bang ci ding. Dena siapan genna Sabbath, hih thukham 10 hi maw. Thupiak a cih pen thukham 10 ngiat hi cih pen en koi cih ngaihsut ding. Tua khat pen ka lungsim sung om ahi ve tu sunga. Kikum ni, ken bel kei ngaihsutna khat om in ah, ahi hang tua pen gen nai kei ning in ah. Dawng kha dekdek lawm lua hi ta, lawmte u sa ding hi zen kai ve. Sia Kim Pu, Sia Kham. Sia Hau, Sia Hau. Kei tengah thupiak tawh kisai. Pawlkhat ten bel tua ci dan a deih kai maw. Deih kai cia Sia Hau ci dan a deih kai na. Pasian thu i cih takteh thukham 10 na na koih nawn lo e. Tua tak cianga en i theih dinga thu i cih pen bang hiam? Nambat khat maw. Thu i cih tak cianga Pasian thu hong hi ta. Tua Pasian thu pen a kipat cil in ah thu om in tua thu tungtawn a hong kilam pen Pasian thu hong in hih tengah Pasian thukham ahihna pen thuhilhsia sungah na ki-at maw. Israel mite tungah kamciam na na pia deudeu in ah ka thukhamte na zui uh leh ci. Ezekiel sung khawngah zong ka thukhamte na zui uh leh ka mi Israelte na hi ding uh hi cih khawng na na a suksuk in. Tua tak cianga en zong i theih, amau zong a theih. Tua ciang Pasian i thukham hih Mangmuhna lian 12 a neu 17 ah Pasian i thukham le a len le i Jesu tungah citakte. Citak Pasian i thukham i cih pen Piancil sung Paikhiatna sung i et takte Pasian i thukham pen thukham 10 lo. A dang Pasian in a khut tawh a tom lo. Ahih tak ciangah en tua koi ah hepkhiat sawm ding cih maw? Hih mun siang khia thei mawk ding hiam? Ken tawm khat kong gen le. In bang bang zong pawl tuamtuamte in ah Topa Jesu sih khit tak ciangin ah thukhamte bei khin. Ahi ve maw, a gen napi pen vua tua hi in. In bang bang ahi ta zongin ah Pasian thukham, dawimangpa i a muhdah mahmah, a huat mahmah pen Jesu umte ahi lo ahi ve. Jesu um dingin Pasian thukham len ding. Dawimangpa i a dodo pen tuate bek hi in, dawimangpa in Jesu a umte bek do lo. Mate, Jesu a omte do lian nai lo. Ahi hang thukham tawh a len kopte pen dawimangpa i a do taktak pen tuate hi cih ken tua gen beh vat ing ei. Tua kawmkal ah ken khat kong gen nop ah bang hiam cih leh, Mangmuhna a lian 2 sung i sim lai-a i theih ding. Vantunga Pasian hehpihna tokhom mu i ve maw? Tua i muh dan lian mah pen Mosi na lamsak in ah, Mosi in hong lamtak ciangah biakna ta hong, biakbuk lim hong suak ahi ve. Tua lim hong suahna ah biakbuk ah hehpihna siangtho mun pan siangtho bel mun dongah hehpihna tokhom om in ah, tua upa li, sapi lite mate, tuate upa 24te i kimvel ah a tut uh mawhmaina le thukhenna hong pia ding Jesu i a foundation pen Mosi in hong lamna ah bang a hong koih a hiam cih leh thukham singkuang tungah hong nga mawk ahi ve. Tua leitakah Mangmuhna lian 11 neu 19 sim leng, 12 pen nungkal a i sin hi in ah, 13 pen tukal a i sin hi in ah, 11 pen nungkal sawn a i sin hi in ah, pengkulte a zom ah tua interlude hong pasak uh hi ven maw, Mangmuhna 10 khawng. Tua khit ciangah vantung kihong ci ve maw. Pasian biakinn vantungah kihong ka mu hi. Thuciamna kuang Pasian biakinn sungah ka mu hi ci ve. The Ark of His Covenant. Tua thuciam singkuang pen a tawntungah a sungah thukham kikoih ahi ve. A thukham ka mu hi ci lo napi na hiang, thuciam singkuang a om le bel a tawm pen thukham bel gen bel kilang mahmah. Tua khit ciang amah law a cih leh commandment pen kibang lo. Law a cih ciangah law khempeuh pen law kici. Mangkam a. Ang commandment a cih ciang ka thupiak a cih nak leh Pasian in tua pen thu sawm a gen. Nunglam ah ken hong thei lo pipi ka zat det. Law pen nomos ci. Ahi hangah Lai Siangtho thuciam sak khempeuh ah thuciam thukham sawm a gen nak leh thu sawm ci den. Decalogue. Decalogos, thu sawm ci den. Tua ciang tua thu sawm pen hih commandment hi den. Tua ciang thu, commandment ka thupiak a cih nak leh, thuciam lui zong ka thupiak a cih nak leh thukham sawm a gen. Tua ciang thupiak a cih pen law hi den. Law in a gen nop pen a bup a huam ding. Ahi hang commandment a cih nak leh thu sawm hi tektek cih khat tua. Thupiak a cih nak leh thu sawm. Tua khit ciang den a Mangmuhna 12:17 ah a hilh behna. Jesu teci panna a cih pen a Lai Siangtho mah amah le mah kihilh kik in ah, 19 neu 10na, Jesu teci panna ciangin ah, spirit of prophecy. Hih dan a spirit of prophecy, ei diakin ah Ellen G. White i tungah Pasian piakte pen spirit of prophecy hi i cih mah banga tua kawk hi a ci ngeute hi ve en maw. Tua den a i kipatna i kidotna khat Sia Dai Mang in dot pen kiphi nai lo ei ciang a maw. Tua hih tuna i Mangmuhna hi leh tua bangci dih ahi, tuna 1260 tua kawmkal a a thuakte khawng zong, mate, tuate zong leih la to ding. Tak ciangin ah tua i sin thute le Ellen G. White i lai-at maw, a tihciah lian a ama atte tawh koi banga, bangci ding a, a setsat dan, a kipeh dan koi bang gen thei ding cih thu hi in ah. Ken bang hiam cih leh hih, ken hih i Mangmuhna sung tu sunga i sinnate ka et tak ciangin ah, hih a background tawm gen ni in ah. Hih Pasian mite pen, AD 300 khawng pan maw, hih biakna, hih Sunday tanna pen hong piangto maw, hong piangto, hong piangto in ah. Ahi hangah 1260 tua kum sunga Satan in ah a mi siangthote bang zang a le tuate mi siangtho ci a, amah a umte ci a, kua teng that ci a le i Lai Siangtho sungah, a kei zongin ah i Revelation sungah tua takah thahna mate thuak uh hi in ah, tua thahna a thuakte pen ci mai ni. Den a ko kong dot khat mate, hong kithih nai lo i ca ko kong dong kik ning in ah. Seven Day te bek hiam, Sabbath dangtang te bek hiam ai ve, tun kong dot pen. Ai ciang a, maw tua sunga a thahna thuakte Seven Day te bek hi leh, a bang hang i founder te, Ellen G. White te pen bang hang Seven Day na hi lo, a tunga Sabbath tang na hi lo. Bang hang a, amau background pen Methodist kong, Baptist kong na hi hiam cih thu ai ciang a, hih Ellen G. White i thupiak pen amau hun lai a, mate, a muibun a kizang hiam, ahih kei leh hun nunung a kizang ding hi zaw hiam cih khat i khentat kul a um kai ve. Sia Kim Pung. Nungkal sawn ai le sia na tua pen khava hi cing sia. Nungkal sawn ai le sia na i le tua pengkulte i sinsin kawmkal ah pengkul sin lai kim lai pen Mangmuhna 10 hong lut vat in ah. Tua Mangmuhna 10 ah a gen ciangah pen vantungmi gol mahmah tuipi tung le leitungah ding hi ci. Tua le laizial hong pia in tua pen ne in, ne inla khum dingin na gilsuak kha ding hi. Ci-in tua ciang bang thu piang ding ci gencianna om lo in, tua khit ciang na gen kik kul teitei hi. Cih tawh Mangmuhna 10 pen khawl ngeu ahi ve. Tua mun ahih leh pengkul zong pen i sinsa mah banga pengkul khatna in a Jesu kim pan hua tua kum huam ahi leh, pengkul nihna in tua huam ahi leh, tua hong pai hun pen pengkul guk le sagih kikal ah Mangmuhna 10 hong lut ahi ciang maw. Tua ahih ciangah hun nunung taktakah 1840 kim kuam khat takah tua dana thuakna om ahih ciangah, tua thuakna pen Mangmuhna 10 in na khava. Tua khava ahih leh tua Mangmuhna spirit prophecy pen ama lam pek a na hi lo gige zaw in ah. Spirit prophecy taktak pen Mangmuhna 12 in zong a nunung penpen a koih ahi ve. Tua ciang a zakdah mahmah, a nununga zakdah taktakte pen Pasian thukham lena Jesu tetipanna neite pen a om lai sunte hi panin tua teng pen a zakdah ahi ve. Tua mate khempeuh pen Pasian a ngai peuhpeuh pen ama zakdah pia zakdah ahi ve maw. Tua khat mate, i theih ding, khat vei tak ciangin a en pen, nunga zong ko kikupna khat om na hi, mi siangtho i cihte pen en, a tunga, tun Martin Luther i cihte khawng zong, Ellen White zong a genna khat om mate, vantunga bang e, gupna ngah thei ding bang ding cih khawng zong debate om maw. Hi na, cihnopna hih Ellen G. White i lai-at hih spirit prophecy lian pen hih end time maw. Hih a hun nununga a cian laite a dinga thu kikhenna maw. Hih Satan mi maw, Pasian mi maw cihna dinga a kizang hizaw in dai ciakin a um. Ahi hang den a i cih dana, ama khavana pen hih 1200 cih kawm a te khawng pen bel ken khava um khol lo. Amah pusuak lian bel tua den a i cih dana, hua pengkul guk le sagih kal ang lut dai ve maw. Tua lut dai ciang. Mangmuhna 10 in khava sisi dai ciang maw. Khai kile hehpihna tawh, Sunday a i kuan to dia, bang hiam cih leh i nai pai semsem in Sunday kuan to ni Sia Hau, hehpihna dong pan ve. Ye le. Hi lai ah Sunday ah sapi thu gen mate. Tui sung pan hong pusuak sapi cihna. Tui sung pan hong pusuak sapi khatna, nihna omsak mate. In, cia a nuai ah simsuk samsam suk lo bang kigel hiam cih leh, sapi in tui sung pan hong pusuak hi. Mangmuhna 12 neu 3 sunga gulpi tawh kibangin tua sapi in lutang sagih le ki 10 nei hi. Amaute golin kizopna nei hi. In, sapi lutang in Pasian langpanna tawh kidim hi. A ki in kumpi lukhu hi. Tua sapi in amah le amah Pasian kineih hi. Hih mun sanak hong nuam lo. Amah le amah Pasian a kineihna dan bangci kuan hong gentel ding na hi guai. A tui pen bang khiatna hiam cih kei bangte pawl hi, a neng, a nep a nawi a siah ing in maw, tua a ngen kha dih uh. Tui a tui pen bang a cihnopna. Tua keite pawl hi theihtheih ing in maw. En pen Lai Siangtho i gen ciangah i upmawh hi lo ahih ciang maw. Tui a gen leh Mangmuhna 17 sungah va simsuk le hang in ah, tui a gen ciang mipi a gen hi ci tektek maw. Tua ciang tua tui pan hong pusuak cihnopna, ama in ah thuneihna, mihon kawmlak pan a thuneihna hong paito. Gen in i khen nai lo, i tun nai lo, lei pen tui tawh kilehbulh hi ven maw. Lei a gen ciangin ah a om nai lo thu bek dum lo, tua tui mawkmawk pan a hong pusuak bek hi lo in lukhu nei se hi ve. Tua lukhu in pen kumpi hihna ahih kei leh ukna aana neihna nei khin sang pai. Gentehna in lei pan hong pusuak den ciang i sin ding khat pen bangin hi leh lukhu nei khol lo se nong ahi na. Ki bel nei ahi ve. Ahi a lukhu nei khol lo. Tua nangin i lesson in hong gen, hong tuang hilhna in bang gen hiam cih leh, mite in hong thukimpih pah loh hang, tua eimah i Seventh Day Adventist tel dan pen Lai Siangtho kituak lo mahmah leh Lai Siangtho gen dan ahihna tua khat kilang maw. Tua ciang tui pan hong pusuak nak leh a tawm pen a omsa ki-ukna teng pan a kituh a kido a, tua a gualzo khat a pusuak to ahihna gen. Tua lian pen Mangmuhna 17, 15na maw. Tua ciangin vantungmi in hong gen thuah lai-a, a paktat numei a tutna gun tuite pen minam tuamtuam, paunam tuamtuamte a zang mihonpite ahi hi, ci-in ah, tuipi i cih pen mihonpite hi, ci maw. Tua Lai Siangtho in gen. Tua banah dena i sapi lim dena i lak masak mate, Daniel in, Daniel ah 7 sungah aman Mangmuhna hong neih tak ciangah hihte pen lei pana hong pusuakkhia na ci-in ah, Daniel lei pana hong pusuakkhia cihte pen bel a omsa gamte pana hong piangkhia gam a cihna. Tua pen Daniel tungtawn a kithei mah. Tua leh dena tawmkhat hong lehlak kip veve pakzal nengin ka gen nop hi-in ah, a hiang hun ngah lo ka hih teh. Present truth i cih khat om maw, dena Pa Mang gen tawh, ya Siapa i hong gen tawh maw, present truth hi-in ah, tu laitak i present truth lian pen ei khat le khat zong kibang kha lo ding ahi ve. Tua dan lian mah AD, Pope te pawl hong khanto uh AD 500 makim pawl ah a present truth uh leh tuni a i present truth bel kibang ngiat lo ding. Tua ahih ciangah tuhun ama hun a thukham 10 pen present truth hi nai khol lo kha ding ahi ve. Ahi hang tuhun ciang hong hi tektek, hong hi tektek in ah hun tawp ni ciangah i present truth pi ding pen tua tung kilehngak san ding. Tua ei i khat le khat i theihna tungtawn a thu hong kikhen ding to lai ahih ciang maw, cin a tua a tom a kong kha va kha tam thei keng ei. Dena dotna ah hih sapi pen amah le amah Pasian a kineihna a tum in ah. Tua sapi amah le amah a kineihna ah bangci hiam cih leh Jesu bek in ah mawhmaisak thei mate. Pasian bek in. Pasian bek in ah mawhmaisak thei mate. Ahi hanga tuna sapi kua i cih pen den ciang khat in hong kha va kik pak un la. Sapite in ah mawhmai nadingah ama bawl thei uh. Tua ahih ciangah, tua tengah Pasian tangah a ding mate. I limah a tawpna penpen hong laksak leteh. A tawpna penpen ah, dena pen hong le hih kik pak aw he. Hih pen Mangmuhna a lian 2 sunga lim hehpihna tokhom lim ahi ve. Amau Pasian om ding kim lai pen leitungah vantunga tektek dana bawl sese uh ahi ve. Vantung biak Mosi i a lam, vantung en in ah a lam tektek, sanctuary cih, biakbuk pen mate. Leitung ang bawl tektek se un a lai-ah hehpihna tokhom ah Pope hong tu sese ahi ve amau pen. Tua pen Pasian langdona taktak le Pasian tanga dinna taktak mate. Mipi lam pan ken ta bom diam. Ken hia, tua kidotna maw. En, tua sapi na, tua i mawte vangliatna mate, aana nei cihna lim pen. Aana kipia ci ven maw, hia Lai Siangtho in ah. Ukna aana kipia, ci takteh, kua kiang pan aana hiam ci. En thei lo maw. Pasian in zong pha lo hi mai thei. Tuate, leitung aana nei ciang zong tua ukna aana kipia. Tu laitak in en le hang, tua sapi ciang i gen gen pen. Seven Day te na gen takteh, Pope a gen nuam hi lo maw. A dik a. Tua Pope pen gen tak ciang a, hi gam kitelna ding khong om leh. America gam kisai kilkel lo, amah tawh kisai kilkel lo, kitelna ding om leh. Ama tungah a ngente a me pia ding hi ciang. Ahih tak ciang a, Donald Trump bang in ah, a tungah a awlmawh lo pen a tawpna takteh a va sih khu, a va sih khu takteh aman tua ama i me tawh ci ni maw. Hih tengah ama i Cardinal te me tawh tua ngai ci ni. Ka cinopna ama i aana neihna pen Lai Siangtho sungah zong na na gen in tua pen in ah vantung, leitung, leinuai ah cih lim ah a ci mai te. Tua lim cing in ah lukhu khat nei. Tua Pope te in ah, Pope a ngah ding tak ciang a lukhu khat nei in ah, tua lukhu tungah bang hiam cih leh Vicarius Filii ci kia. Tua Vicarius Filii pen number 666 ci a, Seven Day ten a gen maw. In ah number tua suk takteh, number 666 cing. Tua in ah bang lim lai hiam cih leh, Vantung, leitung, leinuai, hat thum sung maw. Tua ken khen tua Pasian Jesu tanga ding hi. Jesu tanga ding cih takteh leitung vantung a lian pen Pasian hi, Jesu hi. Ama tua tanga ding ung cih takteh amau pen Antichrist hi. Cih hi bel sise. Jesu a lam dong maw. Tua tak ciangah tua lai munah sel ding inah, hih tengah bel kisin suksuk ding inah. Sapi cih tak ciangin ah a gen nopna aana nei, vangliatna nei cihna hi. Entehna aana nei pen zong aana a pia pen gulpi mah ci maw, Mangmuhna 13 a neu 2na sungah tua gulpi in ah aana pen tua sapi tui pan hong pusuak tungah aana pia ngiat. En siamang nang koici aana ngah cih khat tua kua in tua aana ngah cih khat historical aspect nang gen thei diam? Tua pen kei zong a ni a kum khong bel tua banga lotna a keng in a hiang, hih Roman Empire maw, Roman Empire te i nasepna hi na amau, Roman ten, Roman Empire in a nidang in a leitung amau a uk phialphial hi na, hi na tua laitak in a amau hih Europe gam zong hong uk. A hiang ta nungnung lamah i sinsa mah bangin ah, bang, hih sapi i dana hi takah a gen mah bangin ah kha 40 le kha nih, kum 1260 sung, tua sung tengin ah amau na hong sem maw. Tua hong sep ma dana i cih mahmah Rome piakna panin ah hih sapi in ah, mate, tui sung pana hong pai sapi in ah aana ngah hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh Rome Emperor pen amah a thunei mahmah leitung khempeuh ah, hih Europe khempeuh bangah, mate, a thunei mahmah hi na, tua teng pana hih history khong i sim tak ciangin ah hih a Pope, hih ni biakna le hih Christian pen bel hong kop tak cianga, mate, hih amau mi tampi tak hong ngah uh. Maw, tua pen i theih, tua kipanin ah hih Pope in ah aana ngah, tua kipanin ah 538 hi a. 538 panin ah amau hih thahna hong bawl. A hiang nunga i sin mah bangin ah 1260 panin ah, hih tua laitakin ah Napoleon maw, Napoleon pen amah leitungah Rome Empire sangin ah hong khauh kik zaw. Tua kipanin ah hih Rome te i mi hih Pope pen bel hong that. Maw taw, hong that tak cianga, tua pen Lai Siangtho ah bang Revelation sungah liamma tawh, mate, om hi ci. Tu ciang dong om hiam bel thei khang, tun na lan thah nai hiam, thah nai lo hiam bel thei khang in a maw. Dam kik ci ahi ve. He, tun bel dam kik kik ta dan ahi ve maw. Na genna takpi ah, Mangmuhna sungah tua hi na, tua sapi pen in, tui sung pan hong pusuak sapi pen in Jesu danin gamta hi ci thu ahi ve maw. Bang hang hiam cih leh Jesu pen Mangmuhna sungah sin nai leh Pasian in ama i vangliatnate, thuneihnate pia. Tua dan Mangmuhna lian 13 a neu 2na sung leh gulpi in ah tua sapi tung ama thuneihnate pia. Jesu pen sihna pan dena Mangmuhna 12 sungah i sinsa mah banga gulpi in thah sawm in, ahi a amah le amah si in, tua ciang mawhna in that in, tua ciang thokik, vantung ah kilato ci ve maw, Mangmuhna 15 sungah, 12 sungah. Tua dana amah thokik hi na, hih sapi zong kum 1260, kum 70, kum 1260 a liam khit ciang a si hong bang ci phot o, hong thokik, Lateran Treaty kici, 1929 Mussolini le Italy, Rome i, bang ci a, Vatican i treaty suah tua sung ahi leh Vatican a ngah kik uh. Alexander Baltius in a Pope Pius gukna pa a mat pana amau le amau ki-ukna, temporal power maw, leitung ki-ukna a nei nawn lo pen 1929 ciangah a nei kik ahi ve state uh, Vatican State a kici pen. Tun tua pen hong hat mahmah ta, Pope Francis te khong, John Paul te hun hong hat mahmah ta. Tua ciang tua pen dam kik a ci. Dam kik ta. Ahi hanga Mangmuhna tua i sin beh nadingte ah tua sapi khat pen in deihtaka lim a bawlsak cih pen hong tung nai lo bek. Tua kala ei om maw? Hih tengah khat dong pak leng. Pope te na tun hia lukuk huai ve maw? Nidang in a Gospel of Life sungah a sin mu kha ngel ding a. Tua dena Sia Dang Pi gen, Vicarius Filii Dei, dawl thum a pa lukuk huai ve. Tua manin a en 666 pen RC hi i cih ngam dan huai ve. A en tu lam lam in ciang tua lai man le an kung kibang lo lo ta. Ahi takteh bang hanga hia lukuk pen hong laih ta hi, hia bangma hong, hia pa hong laih hiam, koi hong dan hiam cih tua. Hong dawng pak mai leng. A thei lua bel sam khang in. Tua lukhu pen a khudan uh hi peuhmah lo, Vicarius Filii pen. Amau pahtawina kipia hi in tua pen amau kem suak ci ni. A hiang tua a deih not lo pen bang hang hiam cih leh, nidang in ah hih Melvin Maxwell a kici tua tangthu at siampa, Arthur Maxwell i tapa in a genna sungah, God Cares sungah. Nidang in ah Dark Ages hun sungah mi sawm a khat in lai sim thei lo. Tua ciang Vicarius Filii i khiatna guk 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 a ngah lam zong a thei lo lomtang hi lel ziau. Tua a kitheih ciangah kideih nawn lo. Tun Vicarius Filii, Dei a ci pen Pasian, Filii ci pen Tapa, Vicarius tangmi. Tua pen Pasian Tapa tangmi cihna hi in. Tua a title uh pen Vicar Jesu Christi. Jesu tang a khiatna kibang guk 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 kingah lo bek hi lel. Tu laitak a title uh pen Vicar Jesu Christ. Jesu tang, Pasian Tapa pa tang le Jesu tang pen kidanna om lo, guk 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 kingah le kingah nawn lo bek hi lel. Tua a ngah nawn lo zenzen hang kum 1260 ama nungsang. Gentehna dena i gen khak lo. Koi bangin a Pope in a tua aana ngah hiam cih leh, Justinian Pope in a 538 a, a nunung pen Herod Vandal Ostrogoth a nawi zan khit lian ciang, hih leitung pen kei uk zawh ding hi kei, amah mah ten uk zo lo. Tua hi ciangin a Pope tungah piak ding hi, makaihna piak ding hi ci-in a, Roman Emperor pen Pontiff Maximus cih title amau a nei. Amau ni biakna a tua pen siampite siampi cih title amau a nei den. Tua pen Justinian in a bangci hiam cih leh Pope Vigilius kiangah, AD 537 a Pope a piang Pope pa kiangah, hih title pen nang bek tawh kilawm hi ci-in a, 538 a tua Pontiff Maximus, tu laitak a Pope te title khat ahi Pontiff Maximus, siampite siampi, siampi lian pen pa. Siampi lian pen pen Hebru 7 a sim leng Jesu hi ven maw. Tua Jesu za pen Pope, Emperor te kiang pan a piak ngiat, leitung ukna na ngen zong no tungah kilawm pen hi ci-a a piak ngiat. Tua pen AD 538. Tua ciang taihsai ci ding maw, Lai Siangtho tangtung ci zaw ding. 538 tua za a ngah pan kipan a thunei toto in a, 1798, Alexander Balteus, Napoleon i galkap mang in Pope Pius gukna pa man in kum nih pinidan pia in tua ciang si. Tua khit pen Vatican City cih limlim amau nei nawn lo. Rome sungah Italy khutnuai a om cip, Lombard khutnuai a om suak. 1929, Mussolini London Treaty tua nuai ah amau Vatican cih pen nei kik pan. Tua ciang kum zalom val bang tua Vatican in amau ki-ukna pen a nei nawn kilkel lo, tun hong ngah kik hiauhiau pan. Ken khat hong gen dih ning e, tua tawh kisai lua kei in a. In i sanggam RC te tawh Pasian thu ka kikup tak ciang bang aw gingza ka hiam cih leh, Pope pen 666 na ci uh pen na easy word uh zong pen 666 mah hi hong ci mawk ahi ve. A min pen tua leng 666 mah hi hong ci. Tua pen bangci phisin ding? Hih tengah ken tua ka phisin lo. Hih tengah, hih Lai Siangtho in tua nambat a theite in a, tua nambat mipilte in thei ta uh ci. Daniel lian 13na sim ni te maw. Thei lo. Mangmuhna lian 13na sim ni te. Mangmuhna lian 13 a neu 18na na sim lo te. Hih nambat pen 666 hi na. Pilna neite na thei ding. Thei ve. Tua pilna pen kua piak ding hiam cih leh Kha Siangtho piak ding hi. Tua Ellen G. White in a bangzah ta 666 vial za cing zong in a, aman aana power nei lo. Jesu tang a ding ing cihna zong nei lo. Mi mawhmaisakna zong nei lo. RC te na tua i mawh theihna ding amau indulgence ticket te na zuak. Gentehna bang kei ka nu si. Ka nu mawhna om lai kha le ci ding, ken dollar 100 man ka va lei a le Pope te thungetsa in a, a mawhna na mai in a, hell neu pan na na suak ta ci khan maw. Tua pen amau upna na na nei ahih tak ciang a, Saint Peter biakinn te khawng Vatican khawng amau a na lam nading a, tua na na suak e. Gentehna bang nang a hau pian na hih ciang a, na pi na pu a sisate khawng gupna ngah theih nading a 10000 man bang, mate, indulgence ticket amau zuak ziahziah a, pu ta tua za man, teng khat man bang om ve maw, na gol pipi mi thakte bang le teng khat man bang ziahziah. Tua bang le tak ciang a, a mawhnate uh mai e, amau thungetsa. Tua la dong na na nei hi ua. Tua tak ciang a Vatican in hih Pope ten tua bang na na nei hi na, tua tua na na sem. Ellen G. White pen tua bang sem hi lo tak ciang amah i mawh theihna ding om lo. Kei ka min na number 666 cia ka tua ma kei kimawh theihna om lo. Ina ha tua ana a neihna uh. Tungtawn a tua hi. Tuate in ah i gen khat ah huih a cih leh pen kidona gen maw, Mangmuhna sungah, Daniel sungah huih pan ah, huih lak a cih leh kidona gen. Tui a cih leh mipi a gen. Leilak pan ahih leh i dona hong kilkel lo, ama thu a pau a tawh khangkhia America te pawl a gen. In ah tua dan pen Daniel le Mangmuhna tungtawn a zong i et ding maw, tel ding kisak. Tel kei leng lawm pen lo, nak pei lua maw. Pasian thu na wa kei leng pa ta ding dei ka. Pa nge. Ken tawm hong gen beh lai leng. In, leitungah min tua danin tua ni ci leng 666 bel tampi tak om ding e mate. Ahi hang tua i Lai Siangtho in a gen tak ciangin ah tua 666 in ah Pasian mi siangthote bawlsia ding. Ellen G. White in a bawlsia hiam? Pasian thukhamte khel ding, hanciam ding hi. Ellen G. White Pasian thukham a khel hiam? Mate. In tua dana i khentoh setset theih kul ding hi. A le tuna, tua pen a khava khin cin in ah Monday le Sunday le Monday pen a zo hi in, tua ciangin sappi tui sung pan a pusuak pen. Tua pen zo in ah tuna kum 1000 le kum 200 le kum 60 sung gulpi in ah numei pen bawlsia nuam ngiat, bek tua bawlsia, nak heh mahmah, nak heh mahmah. Tua le deihtaka a kam pana tui a na lotkhiat ciang, cia ve Mangmuhna 12 sungah. Tua pen lei kamka in ah, tua lei a kamka tua numei hong suakta in ah, tun a heh mahmahna pen hong kikhin in ah, kuate tung heh cia le? Jesu, Pasian thukham lena, Jesu teci panna a lente tungah tun heh cih hong kipan. Tua kawmkal le tun Mangmuhna 13 sungah sapi dang khat kibehlap. Tua sapi heh pen a tua Sia Mang zong thang Norway zong, Tuesday ni nong zom thei dia. Tua sapi a nihna pen lei sung pan hong pusuak sapi ci. Mah lei sung pan hong pusuak sapi. Hih pen Mangmuhna 13 sungah. Hih pen Mangmuhna 13 a langphial a gen hi ci. Tak ciang hih pen ei i lesson in bel siangtakin a gen in ah hih pen Roman Catholicism thuneihna, Roman Catholic te thuneihna pulak hi ci. Hih pen dena i gensa mah bangin ah French Revolution hih piantit, mate, piantitte i buaina lianpi panin ah hih pen sapi in ah dena Sia Kim Pung gen khitsa mah bangin ah mangliam in ah thanem maw. Ahi zongin ah a sawt loin dam kik hi ci, Mangmuhna 13 ah. Tua hi in ah hih hong dam kik tak ciangin ah hih sapi pen a nih in, sapi nihna in ah, sapi khatna in ah hih sapi nihna pen vangliatna a vekpi a pia kik. Maw, a piak kik tak ciangin ah hih pen, amah pen sapi nihna in bang sem lai hiam cih leh tuu bangin ki nih nei hi ci maw. Tua pen tuu banga hih pen amah na hong sem cih tak ciangin ah hih pen hih tak bang gen hiam cih leh Khrist melpua ci lai hi ve. Hi in ah hih pen pawlpi le gam ki-ukna pawl in ah na hong sem hi ci maw hih pen. A zom, zom le si. Gulpi bangin pau ci. Gulpi bangin pau hi ci lai. Tua pen Mangmuhna 13 a neu 11na maw. Tua ciangin leisung panin a hong pusuak ganhing a dang khat ka mu hi. Tua ganhing in tuu bangin ki nih nei a, a kampau zia pen gulpi kampau tawh kibang hi. Hih takah a lunglut huai mahmah. Dena sapi tui sung pan pusuak pen in ah, lu 10 nei a, ki 10 a nei gulpi aana a piak cianga vangliatna nei ve. Hong liam ciang ama thu hong thokik zo taktak lo dan dinmun ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih takah Mangmuhna 13 a neu 12na sung i gen ciangin ah, aana le vangliatna le milim a bawlsak pen tua sapi khat hong paikhia kik dang pen Christ-like tuuno pen Jesu kigente hi ve na maw. Jesu tawh a kibang. Ahi hanga a tawptawp cianga bang tawh kibang cia le, gulpi banga a pau a lauhuai khia penpen pa in ah aana pen a sapi masa tungah pia kik khin. Tua ciangah tua sapi pen a hat masak pen tihciah taka nasia taka gulpi kiang pan ngah. A hat nihna pen Topa Jesu in ah Mate 24 sungah genna kamsang zuaute kiang pan ngah. Ahih kei leh amau le amau a tha a ngah ngiat Pasian um taktakte tawh a kibangte kiang pan ngah. Cinopna a um lo hi tuan lo. A um tampi tak om ding. A mi khempeuh a gen kihi lo. Ahi a gam Jesu upna tak tawh hong pusuak gam pan vangliatna khempeuh pen tua sapi hong piak kik ciang, tua cianga lim bawlsakin a bia nuam lo khempeuh thatsak mah le. Ciang. Tua samtaka a hi bik lo khat. Tui sung pana hong pusuak sapi pen bulpi in ah vangliatna pia. Vangliatna ana pia. Tua nihna lei pana hong pusuak sapi leuleu ciangin ah ana pia kik i cih pen a koi pana ana pia kik, kua in pia kik? Hih tuuno lim en lehang, hih tuuno lim i cih pen dena i sim mate Mangmuhna 13, 11na a om maw? Hi in ah, amah pen in ah, bangci dia, ki nih a nei hi ven maw? Tua pen in ah a neu 15na ah en suk lehang bangci hiam cih leh, tua ganhing nihna in, hih i tuuno lim pen maw, a gen pen tua in a masa lim dingin a kibawl milim sungah a hu a muap ciangin hong pau thei a, mate, a lim nihna in ah a masa lim ci, a masa lim pen bang hi leuleu a le, lu sagih nei, ki 10 nei, tua a lu khat tek tungah lukhu khat tek a khu a cih pen, dena Daniel a lian 7 le Nebuchadnezzar i mang sungah i theih toh diudeu ahi mate, Roma, Rome ki-ukna pana hong piang tokhia, Pope i ukna kumpi, gam 10 hong khankhiat tak cianga gam thum botkhia in kineu a pau, mittang a nei tua ki pen mate, tua US gam in ah thu hong piak kik tak ciang, hu hong muap kik tak cianga, tua pen in ah, pau hong ngah kik. Kong dawng kha dia tua teng tawh. Tua le hih tuuno pen a ni la pau a nei khinsa in ah, bei in a pia kik, a pia kik maw? Tuuno hi lo tua pen. Tua le pia kik i cih pen. A lim a khat pen hong hihsak dih a san pen. Ka nei lo pa pen kei cih om na maw? Pia kik cih kam malai ve. He, mi na nga hi nei khin in ah. Bangci ding a, tun a ngah thak kik. Tua le, a bah in khel leng, kik pen la khen ni ei, pia ci ziau ni ei. Ok, ok. Ai a, a kik i cih i zat khak na in, a khiatna bang hiam cih leh, a hua sapi masa zaw in na ngah ngiai cianga, ama lama dinga zatsak ni aw. Ai a lem kia le tua kik pen la khen ni ei. Tua pen grammar hi ei, tua lian bel. Tua hih lai muna kitel theih nading dang khat ah hua dragon a cih a san pen mate, na en sin leute. Tua in ah lutang sagih nei in ki 10 nei ai ve. Tua pana hong piang tokhia pen sapi i cihcih pen in ah, he, tua pen hong om. Tua khit ciang hih land beast ci in ah, a nawl lamah pen tuuno lim cing pen ai ve. A masa pen in AD 500 kim tak cianga power hong nei to gawp in ah, Sabbath tanna tawh hi lian nai lo, ahi hang Khristian khempeuh hong bawlsiat ngawngtan hong kipat toh ngekngek vua. Na hial tawh mawh sut in ah, tua banah, Sunday hong a na tansak hong kipan ton 1000, tua Napoleon galkap mangpa hong khanto 1000 bangzah ci pak ei le, 710, he, tua kim, tua dong ai ve maw. Tua teng pana amau a na hong bei. Ahi hang tua khit lian cianga tuuno hong om to leuleu, tua tuuno in ah a na bei khempeuh teng pen a na hong pia kik. En tua ciang dena thang nawn again. Sabbath tanna tawh hi lo a cih pen maw. Themkhat laih ni en. Sabbath tanna bek hi lo ding hi ei. Grammar lam pai zel dih nin maw. Sabbath tanna bek hi lo. Bang hang hiam cih leh, kum 200 val teng bang pen Sabbath tawh Sunday nuamtak hi tang ai ve. AD 321 March kha ni 8 pan ai phial zong, AD 538 Pope in a na neih ma ciangciang pen Sunday le Sabbath pen official holiday hi ngiat. Mi khempeuh suak taktak hi. Tua sungah a diakdiak Sunday ni pen lo khote uh hi a cianga, lo a kho ciang Sunday ni pen kuan lo thang a ngau uh hi ci. Tua hanga, AD 538 khit 600 kim pawl bang pana hileh nupi lo khote pen vantung pana lai hong pai hi cina zawhphuak uh ina, bang zawhphuak hiam cileh, vapor gul gilote na a awm uh tukek ding hi cia Sunday ni lo khawh loh nadinga thu pia uh. A tawpna lam ciang pen uang semsem ina Sunday ni pen Sabbath tana tang ai ciang vua nak tan lo kik zawzen ina samsawpte pen ni sagih lei sungah tui bek tawh, tui dawn thei an pia lo, ni sagih dungeon lei sungah dan pia uh. Samsawp, Sunday ni samsawpte. Tua ciah Sabbath hanga bawlsiatna nasia mahmah. A yang tua bek hi lo, a dang tampi zong pa. Gentehna in AD 1400 ciangciang bang nisuahna gam lamah Sabbath kitang. nitumna lamah Sabbath pen a sawt lo a beimang ci mai ni. Ahi zong a nunung lam ciang Sabbath hi nawn lo ci bekin Sabbath pen hi mahmah maw. Tua bel grammar lamsang tawh kisai dan hi tuak maw. In, a dang i tel theih ding khatah Pa, Tapa, Kha Siangtho a omdan lian mah a, hih sapi thum tengin zong amau do uh mate, tua pen Sunday ni-a i kipatna pen maw. Hin tun, Thursday tawh i zop toh kul in mate. Wednesday. Sia Mang Piu. Wednesday lamsang ka. Sapi lim maw. Mangmuhna 13, 12, a neu 12, 13 sim leng pen hiah. Hiah tawm hong sim ning inah, hiah hun nununga hong khangkhia sapi nihna in sapi masa tung panin vangliatna ngah hi ci maw. Dena i kikup pen maw, a vangliatna ngah hi, hong ngah kik hi ci lo maw. Dena i buaina tua hi. Hi, sapi masa tung panin vangliatna ngah hi. Maw, tua ciang ken gen ning na, van teng hong gen o le. Sia Hau. Dot nop om dia tua ciangciang, tun bel ni thum ni ciang mah kha va tai ve tua, a milim na ngen, a gengen tai ve maw, a siang nai kei zong. Hih lai-ah, tua sapi, leitung pana hong piang, hong paikhia sapi inah, sapi masa a dingin lim khat bawlsak hi. Tua lim pen, ei taka thu hong piak tak ciang hong pau thei hi. Mate. Tua hi ciangin ah, hih lai mun sanah, tua lim a bawlsak pen bang hi ding? Ni li ni hi tai, tua pen Thursday, sangkah ni li ni. Hi, hi, oh. Tai, ni thum ni tawh kizom tawh mah. In, a bangbang ahi zongin ah, siang gen mahmah ni in ah, US kumpi in ah, tua bang dan in ah, hong a pop tuk pum, deih tak a hong kipum khat takteh, tua Sunday a picin theihtheih nadingin, deih tak a US kumpi in ah na hong sem ding, tua Sunday pen gambuppi, gambuppi nipi ahih theih nadingin ah, US kumpi in ah deih tak a hong tawsawn kei ding. Mate, tua lai pan a, hia hun lai pekpek a, Sunday tang nuam lo, tua kibawlsiat mah bangin a tua bawlsiatna pen om kik ding cih a gen hi lo diam mate. Nong beh lam. Dena tua i kikup bilbial teng i tel theih ding a, sapi nihna hi len tung pan, lei sung pan a hong paikhia cih pen dena, sia pan zong gen in ah, lei pan a hong paikhia cih mai na, sung pan zong khial thei maw. Ina. Tuni bel grammar tam pian ei. Oh, tua hi ciangin. Lei pan hong paikha sapi pen dena, sia pan cih mah US in ah. Tua pen hi takah hong gen maw, ya. Tu bangin a migi sapi nihna in sapi masa ukna nuai-ah. Ci maw, sapi masa ukna nuai-ah. A cih tak ciangah dena hih sapi nihna, hih lei pana hong paikhia sapi in ah, sapi masa i ukna nuai-ah na hong sem ding. Oh, na nuai-ah om in mi khempeuh in sapi masa pia dingin na sem hi maw. Tua kong genciatna. Dena milim bawla pau a cih pen hoihtakin ah Daniel a lian 7:25 en kik lehang in ah, hun thum le lang sungah a thuneih sungah a sepnop penpen pen Pasian thukham khel ding. Hun le Pasian thukham khel ding. Tua ciang kum 1700, kum 60 a mang taktak pen tua i gen paper system bek om. Tua in a man sungah a khel takpi pen, Pasian thukham lakah a khel takpi pen milim biak ding le Sabbath pen mihing Sabbath tawh a laih tuate gel bek kician taka om. A hiang tun tu laitak ciangciang America i vangliatna nuai-ah mi khempeuh suahtakna nei. Tua ciang America suahtakna hong piak uh a, tua pen Jesu zia le tong tawh kibang mahmah maw. Kuamah peuh in biaknop le bia thei, biaknop kei le bia lo thei. Tua pen constitution sung ngiat ah citizen phite ni phi i sin ngekngek hi ven maw taw. Tua pen America tungah tua mah kilam. Tua dan a kilam not lo hun hong tung leh tua ciang tua pen tua milim pen kibia kik ding. Hih tengah pawlkhat ten tua maw, America in ah Sunday law ding cih pen bata suahtakna a nei penpen America hi ci maw. Hihte suahtakna a hang hih tengah i takte a tamzaw thukimna a zang penpen ahi ve. Penpen a amau lo tua a hi uh takteh kumpipa thukim piau zong a, a dangte thukim kei leh kingah lo hi na. I gam kikah nading a kaih khawng a lam lo hang a, kumpipa na deih mahmah hang a, a lotdawte thukim kei leh kingah lo. Suak ve mah le. Ahi zong a, hih tengah pen a tawpna bang hiam cih leh kamsangnu gen, kidona lianpi sungah, hih Sunday tangte in a, a ke protest dan dangte in, alsite tektek tuak lo se. Hih kumpite zong hih tuak lo. Tuate in a, hih thapiakna tawh Sunday law ngah uh ding hi ci. Gentehna, Sabbath ni bek kipsak ding ci-in mi tampi in a, a tamzaw thukimna hih ngeingai leu. Tua takteh a lua Sunday law ngah uh ding. Hang in tu laitak a bel suakta mahmah lai in Pasian bia nuam nai lo. Hang tua hun takteh Sunday bek tang ding hiam, Sunday bek tang ding hiam ci-in mipi om om hen la Sunday hong pia leh. Tua khit takteh kumpi thuneite in tua ding hi ci-in sai hong tu leh tua takteh Sunday law ngah uh ding hiam. Tua ciang a, a sawt mahmah ding tawh kibat hang. Sawt het lo a tung vat kha thei. Ai ke hun saupi la thei maw. Ka cih nopna, lua khuan a ni hi mahmah la pi na hiam ne ka pen in. Tua ahi lo ding tawh kibang a pi in, a tawp khakna, tua din mun pen. Dena, Sunday tan na ding pen, Pasian i nite, Daniel 7:25, Pasian i pawi hunte laih ding a cih, Pasian i thukham sawmte laih ding a cih, tua pen. Tun damdam a hei hei tai, Sunday ni khawng tawh lak ding hi lo, tua pen a sawt lua, hong hi pei mai lo ding hi. Sawt lua nawn khol lo ding hi dan hi le maw. Tua tak ciang a, amau mipi in a, kamsangnu genna a zai le mipi hi na tawh maw. Republican in a, tua dan a hi na tawh. Sunday law ngah uh ding ci maw kai tawh. Ngaihsut huai sai. Mangmuhna dena, Genna tua lutang sagihte genna, lutang sagihte pen kumpi sagih a cihna thu hi ci na. Hi hi sai. Sia Mangmuhna lian 17 a neu 10 le 12 sim pak leng. Tua lutang sagihte pen kumpi sagihte zong a cihna hi hi. Tua kumpi sagihte lakah nga bei lo a, khat in ukna aana nei lai a, khat pen a hong piang lai ding ahi hi maw. Sagihnate maw tua pen pen. Amah in a kilat ciangin hun tomno sung bek hong ding hi ci. Tua khit ciangin ah a neu 11na, nidangin om ngei a, ahi zongin tu-in a om nawn lo nga ding pen kumpi sagihte tawh a kipawl a kumpi giatna hi a, sihna thuak dingin a pai ahi hi. Hih lai-ah a sagihna i cih pen hun tomno sung nei ding hi a cih pen, le koi ci dan, ei pawl sung i lak le tawmtak kibang lo tekin om sai. Tua a kitel deuh hi dan a, hong gen ding, hong gen ding. Ei hun zong cing lo ei ciangin ah, a diakdiak in tuate pawl pen haksa hi in maw, siang gen leng. Hih Sabbath nitak a dawnna i tel lote nak takpi in ah focus kei ni ci. A diakdiak hong tangtung nai lo diakdiak le i tel lote. Bang hang hiam cih leh tua pen in ah telbehna khangsak lo in lunghimawhna hong khangsak thei maw. Tua hang a Mangmuhna lian 9 sung bang pen hi le sin in nawlkhin dektak phial a pai ei ve. Bang hang hiam cih leh a khiatna taktak kikhiat ding dan haksa lua dan hi a i tam maw. Kithei lo, Ellen Jones la gen cianna om lo. Tua den a na gen, a sapi giatna zong tel dan tampi tak om ahih ciang a, siapan gen le tuam gen thei, a dangin gen le kituam gen thei, tua ciang telna taktak om lian lo. Ahi zong a tawm pen sapi sagihte bel tua lu sagihte a gen hi ven maw, lu sagihte bel lu a, sapi khat tung pan hi na, tua pen a ngana pen, tua pen a liam pen hi lo. Lu khat, tua laitak a Roman Emperor, pagan emperor. Tua khit ciang a lu gukna, a lu sagihna pen a liam pen. En a lu giatna bel khiat dan tuamtuam om ei, yang tua tawh kisai tel lo in koih lel leng kei bang lungkim ing. Siapa nang na gen om na, Doctor Dharma. Om lian lo, tua tawh kisai Bible commentary zong maw, hoih taka siang taka gen ngam nuatna om lo. Dena ka gen, Mangmuhna 9te tawh, Mangmuhna 17na zong lu giatnate pawl thukim dan kibang lo. Tua hanga deih taka hih hi lian hi cih pen ci kei ni ci-in ah i lesson in ah ong thum. Hun maw om lo in kingah lai. Pasian tawh, gulpi tawh, Eva tawh om ai, om mah, om dan ai ve. Nang, hih nu i khe tul tuni cin ah, hih nu in ah na lu hong sunim ding hi a cih pen a tamzaw tunung ka kibup kikha cin ah koi bang ngaihsun hiam cih leh, tua ahi mah te gul pen i lung pan hong tu leh i khe tul hong tu ding a, en i muh takte a lu bat dan hi ve a ci. Tua takte hih pen khiatna nei maw, nei lo maw? Ahi leh a khiatna pen koi pan a kipan a koi bang hun a bei ding hiam cih pen ei pawl sung kigen taktak nei lo hi lo. Tua pen kei bang tam ngaihsut lian ngei khol keng maw. Ahi hang i ngaihsut theih ding vat ah ka lungsim sungah hong om vat khat pen bang om hiam cih leh, Lai Siangtho sungah genkholhnate le tangthute pen bel limdan khatin ngaihsun thei le hang maw. Mangmuhna sungah numei a cih tak ciang pawlpi hi in ah, gul a cih tak ciang dawimangpa hi in ah, gul in ah tua numei pen a nunglam pan tu ding. Tua numei leuleu in ah tua gul pen sunim gawp ding. Ci ahih ciangin tua tengah idea khat nei thei dingin hong lamen pong. Mangmuhna lian, mate tua Piancil lian 3 neu 15 hi ven maw. Numei na hi nawn lo in a suanpa ahi ve. Her seed, tua a suanpa pen Jesu ahi ve maw. Tua ciang Jesu in nungai sin na sai leh Satan vantungah khatvei guallel, defeated. Tua khit ciang Calvary a nih veina guallel, tua pan kipan vantung pai nawn ngiat lo. Tua a gen hi zaw maw. Tua ciang a numei in a tuan nim hi lo in ah, a tua numei suanpa, tua gulpi in ah a thah nop a, a thah zawh loh pa in ah amah tuan zan ahi ve. Kitel mate. A tawpna i kha va veve dia. Tawpna maw? Aw, a tawpna, i sapi ciaptehna tawh khawlbawl ni na, hih sapi ciaptehna i cih pen, hiah, bang hiam cih leh, a taltung le a khut taklam tungah ciaptehna ci ven maw? Taltung ciaptehna cih pen dena, hiah Israel mite tungah Pasian in ah ama i thu, a thukham tawh mate ciaptehna nei hi ci maw? Khit tak ciangin ah hih a taltang tungah ciaptehna cih thu in Pasian thukham maw, ngaihsutna pulak hi ci. Tak ciangin khut taklam khut tungah ciaptehna cih thu in mihingte in a sep a bawl gamtatna pulak hi. Tua hi ziau maw i ciaptehna. Tua manin ah hih sapi ciaptehna nei i cihte pen, gupna ngah lo dingte Satan pawl hi. Tua manin ah sapi ngah ciaptehna a ngah lo dingin ah ei pen, a hanciam ding. Ei zong Kha Siangtho makaihna siapan, gen nop nei na. Nuntakna laibu sungah min kikhum lote in sapi bia ding hi ci mate. Tua hi e maw. A tawp. Ken gen loh phamawh in ah ka tuat khat. Nidang in ah um giugiau in ah ei hangin ah tua lai, lai mai tua zah tua cih cih ding om lo in tu kal a hong om bilbel e maw. A tamzaw in ah Sunday ni tang khempeuh pen sapi a kimu, tuiphum tang ahih leh sapi a kimu, sapi nambat nei a kimu, RC khempeuh pen kilipkhap, ka lipkhap hi maw, siang gen a ken lipkhap e, ahi hang a ka gei a RC pa pen lipkhap dih het lo. Ei sungah tua pa banga lungsim hoih om lo dia. Ina RC ahi zenzen hanga bangci ding i hia, bangci ding i hia, a siatna om kilkel lo e. Ina i lesson in bang gen hiam cih leh Sunday tang pong, Sunday tang ahi pong mawk hangin ah sapi hi cih theih om nai lo hi. Ni tawp ni ciangin ah amau Sunday a tan pen, Pasian maw Satan a teelna cih tawh amau a tang hi lo in ah a tamzaw in ah thawhkik ni maw bang maw a hang a dang e. Ni tawp ni ciangah a hang pen hong kitel sitset dingin ah Sunday pen na tan leh tua nungzui, Sabbath na tan leh tua nungzui cih pen, vantungmi thumna tangkona in ah, kician takin hong gen khit ciangin ah tua Sunday a tang teiteite bek a sapi sung hi dingin ah tu laitakin ah ci maw. Hih pen a tamzaw in bang sang zo kei phial ni. Thukhupna a page 2 nen leucin Khristian khempeuh sungah thu um mi tampi tak, midik tampi tak om hi maw. True Christian in every church. Catholic Church bek hi lo, pawlpi khempeuh ah mi hoih om hi. Hi in ah, Sunday tan manin ah sapi cih theih om lian nai lo hi cih dan in ah Ellen White in ah Evangelism laibu sungah a hi cin tuang genin tua bel i kamsang nu neih tua munah kei a dingin zang thei bilbel ing cih ding hi. No zong zang thei ding Topa'n thupha. Tua pen a thak hi lo maw. Visible church, invisible church om den. Tua ciang tun Sunday na tan manin nang sapi hong kiciamteh cih om lo. Tua ciang milim ana a kibiaksak khit ciang tua om pan maw. Tua tawh kisai a i theih ding a thupi khat den a i gen, i patna i gen mate, i present truth pen bang hiam? Mate, tu laitak nang le kei i present truth pen, Sabbath ni pen siangtho a zat ding Topa deihna hi i present truth ahi ve. Ahi hang tu laitak Tuiphum pawlpi pawlkhatte bangin a Sabbath thu thei nai lo uh. Amau present truth le ei i present truth kibang lo. Tua ahih ciangin vantung mi thum tangkona bang hiam ci-a ei a theisa teng Topa in thupha hong pia in ah, tua teng pen leimong dongah gupkhiatna thu ka tangko ding hi ci-a hong kiciamsak zen ahi ve. Present truth bangzah ta, present truth ta leh maw, Pasian thu tawh kituak kei leh present truth ngei lo. Tua hi tak ciang Pasian thupiakna tawh kituak a, Jesu tungah citak mite pen present truth hi den. Tu leh a tawntung a. Tua hi tak ciangah en tua sang lo in ah, tu laitak piahtana lo cihcih tawh hong lensan di ziau e. Thuman i theih pen i muh ni-a i san kei leh tua in hong paisan ding in ah ei pen i kisik kik hang hun om nawn lo. Gupna ngah mite lak kila ta kei lak ka cian lailai a ci lak a pah ding. Ka cihnopna i present truth i cih tak ciangin ah tulai thuman i cih pen Jesu honpa le gumpa sangah a thupiakna zuihna pen present truth hi tawntung. Tua sangah thuman zaw khat zong om lo. En Sunday tan khawng present truth i sak ak ding pen nak lauhuai hi ven. Hai tak ciangah tun thei khin napi in ah a zuih tuan kei leh Sabbath ni man thei khin napi in a zuih tuan kei leh tua nu tua pa pen nambat 666 ciaptehna ngah khin hell sungah pai ding hi lel. Maw, tua hi tak ciangah i theihna i zuih ding tua hi pah. Lungdam ei leh, den a Sia Thang Ping gen leh tua, nang gen uh pen, ahi tuaktuak hi bang cih leh, a cihnopna bang hiam cih leh, a thei nai lote a ding a cihna maw. Ei hang ei a thei khinte dingah i present truth pen en thei khin i ciangin ah tua tawh i sihpih ding. Ahi hangin ah pawl dangte khawngin amau thei zo nai lo ahih leh amau i truth pen hi nai lo kha ding hi. Amau a ding lam pana a cihsakna hi zaw mate. Tua pen bang hiam cih leh, Ellen G. White bangin ah voksa nek pen mawhna ahih lam a thei kingkeng lo ahi ve. A ne miahmiah ahi ve. Ahi hang Kha Siangtho in amah mawhna ahih lam a lak tak ciang aman ne nawn lo e. Tua dan mah tua Tuiphum pawlpite zong Sabbath thuman khawng hong muh tak uh ciangah amau i present truth pen tua ni-a kipan ahi ve. Tun ei sungah zong coffee niangte nengna leng zong damdam a present truth hong om toto pan ding hi lai hi ve. Mate, i sang thei tam maw? Cian diam mate, tua ahih manin ahi a nununga mi khunte zong sim leng. Tulaitakah pawlkhatte in, dena, thangthang leng gen mah banga maw, pawl dangte khawng tawh kikholhpih ding, pawl dangte khawng tawh kikhopkhop ding khawng a lau om ei ve maw? Lau peuhmah kei un. Bang cih leh, a nunglam zong church minister te aw ci, minister dangte kikholhpih un ci mawk ei ve, a nungah maw? Kikholhpih ngiat ding, mi lau lo ding, en mi lau in a hong kikhawm leh ei pen bel bang ci ding a, sapi sungah Babylon ah a om dan khawng kisa maw khat pen. Tua pen, tua dan hi nai lo. Ahih manin ah minister te, upate, mi pawlpih ding, mi tawh na sem khawm ding. Tua pana en i present truth pen amau hawm kha ding. Ci pen a nunungah hong gen nuam hi. Lungdam mahmah ei leh tuna, siapa in a thungetna tawh khupsak. Thungen lai ding. Ngen lai ni maw? Hong pai thu. Hello, hello. Naupangte sam i ni maw? Happy Sabbath. Tuni a kong gamdang tangthu gen ding a thulu pen Jesu ading ketsukna hi. Tuni a kong gen ding gamdang tangthu pen Sao Tome mual tuikulh tungah a zi le ta nih tawh a teng lokhopa Constancio i thu hi. Amah pen zuhai mahmah hi. Nikhat Adventist-te in a gei vuah khepna bawl uh hi. Tua lai-ah khatvei a dak pakah le numei khat in, "Ko pawlte nong et ciangin ka lamdanna uh na mu hia?" ci-in dong hi. Amah zong tua zaw amau pen lim en cik mahmah a, tua panin zu le za cihte a zat loh lam uh hong mukhia hi. Camp bawlte a ciah khit uh teh Adventist-te thuman theih beh nuam a, a mel theih pa Adventist khat i Bible study piakna zui kawikawi hi. Tua zawh sawt loin district pastor pa kiangah tuiphum theih nading gen hi. Ahi hangin pastor pa in Pasian kiangah zu le za na phiat zawh nadingin thu ngen masa phot in ci hi. Tuate a khel khit teh tui kiphum ta hi. Tua zawh kha guk khit ciang a ngeina bang hong piang kik a, a zi dah mahmah hi. Tua teng tawh amah zong Lai Siangtho hong lem a, Isaiah 55 a neu 2 a sim ciangin, "Bang hangin an ahi lote lei nading ka sum zang ding ka hiam?" ci-in ngaihsun hi. A zu dawn a tawp theih nading kal tampi mah thu hong ngen hi. Ahi hangin zu lei khavat thei zel hi. Nikhat zu khamsa guah thuakin a inn ah hong ciah hi. A inn mai-ah paikhia in a khe a buan sil ding a awnsuk a le kinang zo loin pi 7 a pha a innka pan kiasuk a liam sam lo hi. Tua ni zingsang a thawh teh a lawmten zu dawn ding a holh hangin ut lo hi. Ut lo in ah tua pan kipanin zu nek tawp ta hi. Constancio in hih a pianna pen Topa tungah ka thungetna hang hi ci-in interview na khatah genkhia hi. Amah pen tun Sao Tome ah church elder sem a, a innkuanpih teng thum le a zu dawnpih zel mi nga le pawlpi mi a kigawm 200 kim bang Adventist ah tui kiphum uh hi. Amah bang dana mite kiangah a tangthu gengen nuam hi. Zu khamkham khawm a kikhawmte kiangah amah zong tua ci ngei a, amaute zong Pasian in huh ding hi ci-in gen zel hi. Sao Tome khua ah zu le za zang theite kikhel theih nadingin innpi khat kilam dinga i hih theihna ciat le Sabbath 13 sum pite tawh huh tek ni. Lungdam. I kaikhop sumpite apna le lungdam kohna nei ni. Vekpi-in na kihum un. Vantungah om kong biak uh Pa Pasian, tuni-in nangma thu thukte ka kikupnate uh Topa, Sabbath School ci-in ah Sabbath sang ka sinnate uh ah nong gualzawhpihna hangin ka lung uh a dam hi. Kong biak Pa Pasian aw, tua ka neih lai ding hunte uh nangman hong ompih lai ta in. Tua banah tua ka kaihkhop uh pawlpi sungah a kizang ding sum tawmnote Topa, nangmah in ngasa tawn nih le mohlum ngate bang nong zatsak peuh leteh, ka kisapte uh le nang kisam nong saksakte leizawhna, zekzawhna le gammial phuknate nei zo ding ka hih manun ka lung uh a dam hi. Ka donsa uh sumpite ap kawmin nangma khut sungah ka hunte uh hong ki-ap kik ung, kong biak Pa Pasian aw. Amen. Hello, hello. Kha le, upa pa Sia Sawm Hong Lun mai-in ah thuzaksak khat hong nei pak ning maw. Hih lai munah nunga Nashville a nauno sihna tawh kisai-in ah galna hi khin dek ta maw. Ina hong pia nai lote den ciangin ah hong mu lai ning ina, kimu lai ni ina, a lem ding ina vaihawm ni, tua hong thuk masa hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a zenzen ina hih lainatna member ah na lut nai kei uh leh, na lut nop uh leh ci ni maw, a thing maw yuya kilut thei hi ci hong gen nuam ing. A lut nai lo na om uh leh hong lut un ci hong gen nuam ing. Tua ciangin ah member lut khin ina nau, Pasian thupha tawh nau neih behte zong maw, ya, i guan kik kul ding hi mana tua pen kong phawk khak kei leh hong gen un la tua update to ding hiang ci hong gen nuam ing. Tua ciangin ah khat, tua i sep ding pen nung Sabbath sawn kal bang hiam khat a pek ah i sep nop hi ina, Zomi SDA NAD panin ah tangmi kei ina tawh sep ding khat hong kipia in. A Sabbath masa la a tamzaw OKC kipai ina, tuate a Sabbath kikte la lengla hon khat kiom toto, tak cia kikhin toto ci ni maw. In tua pen bang hiam cih leh Zomi SDA NAD ah maw, department tuamtuam a om khit tak ciangin ah music department kibehlap to ina, tua lai munah music department a kiguan tak ciangin ah head dingin ah lawlawse pen a lanta Sia Mungta kiteel to pah ci ni. In tua hi ina meeting kik tak ciangin ah bang om hiam cih leh, e khua tek panin ah music tawh kisai in ah tangmi khat tek ci ding maw, ahih kei leh committee ding khat ci ding maw, mi khat tek puak dingin tua lai mun panin ah mi bangzah kisam dingin bangzah koih ding cih pen kithei nuam ci ni, kihih to nuam ahih manin ah tuni pen i sep ding pen lawlawse. Ei Tulsa panin ah music lamah maw, music lamah a lut dingin ah kua koih leng hoih ding hiam cih pen hong gen nuam kai ve, hong dong nuam maw. In a masa in ah hih music i cih tak ciangin ah amau pen tum bek hi lo in ah lasak tawh gawm maw. Lasak tawh gawm in ah a tum lamte zong musician lamah koih tak ciangin ah a sate zong music department sungah amau pen a nih uh a guang khawm uh ci ni. Tua tak ciangin ah la tawh kisai in ahi zongin ah, music a tum lam tawh kisai in ahi zongin ah, ei Tulsa panin ah kua khahkhia leng hoih ding hiam cih na ngaihsun un la, tu mahmah in hong dong ning maw. In a zenzen in ah khat sangah tung khat, khat sangah tamzaw amah leh mipi na khut lam in ah voh la ngiatngiat ziau ni. A zenzen in ah khat a ci, i cih leh la i cih penpen paisak ni in ah. In a gentehna bangin ah, den a kong gensa mah bangin ah music a cih tak ciangin ah a tum lam zong, a sa lam zong pai tak ciangin ah a tum lam bek ne tu leh bel pasal lam hong suak ding. A sate lampang, la lam tawh kisai tak ciangin ah numei lampang pan i cih leh numei zong hong hi kha thei maw. Tua hi in ah, tua hi leh hong dong pah mai ning ei. In ah a zenzen in ah nih le thum a su amah leh la kua ci in ah voh la kik ding maw. In tua hi leh tun Zomi SDA NAD ah la tawh kisai ahi zongin ah tum lamsang, keyboard, guitar ahi zongin ah tum lamsang ahi zongin ah sak lamsang ahi zongin ah ei Tulsa panin ah maw, zing nitak ciang de ciang maw, zing nitak ciang kua min puak leng hoih ding hiam cih khat hong sutuan, khat in ah hong voh dih vua leh, hong sutuan dih vua leh kua khahkhia leng hoih ding. Cia Khawm. Ok, Sangpi le Cia Khawm om. Na gen nop uh leh gen thei lai. A zenzen in ah i gen nawn kei leh la, Cia Khawm le Sangpi khat hi ko ding maw. Ok. No pawlte la hong ngaihsun in ah hoih i sak pente tung no na kimu leh hoih. Bang hang hiam cih leh, teleconference hong ahi zong, tua khit ciangin ah a pawi ngei pasin ding ahi zong, a la, a thu, a music bia zong a tel bia cih hong kisam pian maw. En hi business meeting lian a bel tua cih hong lo dingin hong ne ngai ding e. Tua ciang a, Ok. A hoih mahmah maw, tua a hoih mahmah hi, ahi zongin ah. Bang hiam cih leh, upate khat le nih, chat bawng khawng hi ziauziau tak ciang a pen bel hoih lo zaw, ci ni bang ci kitelkhiatna tam maw. In tua pen hong telsiam un la, kitelsiam ni in ah. In hi dante pawl tak ciang a pen, a tangte tang, a sawite sawi hi ziau. In ka ci, a gente chat board pan hi leh zong bel, zong buai, zong kul lo, zong sawk lo din, ko telkhia ziau din kai bel maw. A hiang a, chat board ten tua pan hi ziau ta lawmlawm, ci sang. Maw, tua pan a guang ziau lawmlawm cih sang, mate, tua hi na, hehpihna tawh, Sia Mang i thugen a kan ko lo maw, a hoih lua, a hoih lua mahmah hi. Ahi zongin ah, hong telsiam un la. In lawlaw se tu in ah, Sangpi Ciakhawm Thangbawi. Om e. I piak beh nop lai leng piak beh un la, tua i kei lel hi teng thum, kua pai ding hiam? Tua khit takteh hih zong pen amau a ti hi tuan lo maw. Tangmi khempeuh, khua khempeuh pan ah mi puak ding in ah, hih music tawh kisai in ah member bangzah koih ding hiam ci ding in ah, tangmi 50 bang om phial zong a, li guk giat khawng kha le ei lak panin zong pa thei pa lo thei hi lel maw. In okay. Om nawn lo maw. Tua hi leh, a masa penpen in ah, a kisu tuan masa. In kiana om lo maw, kiana om lo. In tua hi leh Ciakhawm. Ciakhawm. Na ngaihsun vo maw, Ciakhawm tawh, Sangpi tawh, Thangbawi tawh. La lam ah zongin, a tum lam ah zongin ah, tangmi i khahkhiat ding tawh kisai in ah, a kipia masa sa, a kimasa pen Ciakhawm ci. In tua leh hehpihna tawh Ciakhawm a ci teng. A tamzawzaw a pai ding hi zaw maw. In Ciakhawm a ci pen. Okay. Hong ka sim khin mateng lam vo leh. Okay, ken khin ei. Khat, nih. Hi lo ve, a tum hi ta leh, a sa hi ta leh, a nih a kibang hi ve. A sa lampang pai kingah kawikawi. Kisim thei lel, kisim thei lel, so lel zaw an cin. Okay, na lam pha maw leh. Hi lo, hi lo, hi lo, hi lo, na, hi lo. Na kha lo, na kha lo. Okay, na lam pha o, na lam pha o, sim pha ni ngei, na lam o, sim pha ni ngei maw. Ciakhawm hi na. Khat, nih. Okay. Hoih ta. Khat, Ciakhawm. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11 le nih le thum le li le nga, le nga, le guk, le sagih, le giat, le kua, nih, nih khat, nih nih, nih thum, nih li, nih nga, nih guk, nih sagih, nih giat, nih kua, thum, thum khat, thum nih. 32. Tua hi leh Sangpi. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11 le nih le thum le li le nga le guk le sagih le giat le kua, nih, nih khat, nih nih, nih thum, nih li, nih nga, nih guk. Okay, 26. Tua ciangin ah Thangbawi. La maw maw la kha. Okay, man maw. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11 le nih le thum le li le nga le guk le sagih le giat le kua, nih, nih khat, nih nih, nih thum. Okay. Bang le bang le, dena ka ci dan ina, amah a tum lam hi leh bel, a tum lam suak dina, amah a tum lam hi ta leh, la lam hi ta leh, amah tua nih, a tumte le lasate pen amah music khat sungah guang ziau. Oi tak cianga, bang le bang le in, ei Zomi SDA Tulsa panin ah, music la lam hi ta leh, tum lam hi ta leh, kusele a i khah ding pen Ciakhawm hi limlim maw. In. Tawmcilik maw, a nial cih dan zong hi lo e maw. Ken i bangmah guitar bang zong tum thei lo, bangmah music lam bang hih thei vet lo in ah, a lasa ci leng zong bel lawpna tawh a sagawp, Pasian min phat nopna lian bek mah tawh a sagawp ka hih ciangin ah, kei lampang pan maw, i ka tel om lo lua ahih ciangin ah, bangbang ahi zong ken bang Pa Thang Bawi mah hoihsa ing. Hehpihna tawh hong ngen ing ei ken tua. Tua dan mah, tua dan mah ci ngeingai kha leng ci-a a kisot toto maw in. Tua vai maw, tawm khat a kician deuh din gen ning aw. A hang pen a tum ding bek ci hi lo in ah, a diakdiak tu laitak bang maw, Zomi Adventist hymnal a bawl sawm hi ve. Tua labu sungah bang la teng om le hoih ding cih khawng amau a na kikum nuam uh ahi ve, i theih dingah. Tua i ciah nu cia khawmte khawng bang tua dingah qualify mahmah e maw. Tua khit ciang a tum ding leuleu zong tun i pawipi tak ciang a tum ding zong kisam veve kawikawi e. A ei teng bekin tum ding ci tuan lo. Cih nopna. Tua i ciangah a mun nih a kisam hi cih tuang gen hi pak ing e. Bang le, bang le, ci phot ni maw? A sak tawh, a tum tawh, a thu a theite mah hi leh hoih penpen in ci ei. Ok, tua hi leh, hong ci ning ei, keimah thu khensan ding in ah. Lawlawse pen, lawlawse pen, mipi in i teel hi in ah, ciah khawm ken a puak veve ding maw? Ahi zongin ah, ahi zongin ah, amah i ci bang dan in ah, amah pen a salam hi ci ding in ah, ka cih nopna, ken amau kiangah, tangmi meeting-te ken na report peuh leng. Bang le bang le phamawh kei a cih leh la a kipsuak hi ding. Tua leh a tum lampang pan a cih zawk leh la amau thu. Hi ahi zongin ah ciah khawm pen i puak lo phamawh maw. Bang hiam cih leh den a kong gen man dan mah tua music a cihna sungah a tum tawh a sate tawh amau koih khawm a tak ciangah numei zong hong pak kul, a sate zong pak kul ngiat ahi tak ciangah tua ciah khawm na na puak ding hi ing in ah, ahi zongin ah, thu le la khatpeuh a kilamdanna le, ciah khawm i lunggulhna tawh, hong ngetna tawh kizui in zong tan na gen leh zong amau hong sansiam a le la hong sansiam, hong sansiam kei leh la, tua bangmah in ah i paisuak kul ding ci ni. Tua hang mah a church board bek tawh khensat lo in ah mipi mai-ah i hihna tua hang zong hi maw. Tua ahih manin ah hong telsiam un ci hong gen nuam ing. In, meeting ah zing nitak ciang ding hi in ah, pawlpi panin ah agenda guan ding om leh zong kiguang thei hi ci hong gen nuam ing ei. In, lungdam ei. Gen khelh hawm khelh om leh, hong maisak un la, kei kong dinna lawlawse tua ci pak ni, lungdam. Hale, tuni vaisa maw. Yasak ding hoih veve hi, thu hoih veve. In music lam panin ah, in biakinn sungah tui khang ahih manin ah van kisia tam mahmah maw. In kuamah kigen nai lo, Pa Khual Dai Khual sumbawm panin ah 3000 4000 bel leng khia ding ahi ve. In tua pen board a kikum ding maw. Report kipia nai lo. Ahi zongin ah, a kilei pawlkhat ap kul ding dan hi, Thang Bawi bangteng a lei ap ding. Nunga pawlpi proofs 1000 tawh guitar kilei, 1000 val, 1700 khawng tungin a tax teng tawh, hiah a kuahna ama i nam ngiat maw. A quality nei taka. Hih nam, ama i guitar namte kuahna tawh. A guitar a va la phei ve. A tuna maw, a taihna. Tulaitaka pawlpi uh la pente hi na. Tua tawh hi na. Pawlpi in hong proof 1000 ahih manin a, hi hangin a, ko a ding hi lo maw, kupai a ding hi lo. I deihsak man a kihanciam hi na. Hong mudah zong, hong ding kiselpih zong om ding ahih manin a, tua pen pawlpi a ding ka deihsak man hi nang theisiam un. Tua ciangin a, 700 a bei pen, chessboard te na, i pawlpi sum hau kei lua hangin a, ei teng kidong ni ci-in a, 700 bang na kidong in a, chessboard te tua lungdam mahmah hang, i pawlpi in khutbetna tawh buang ni. Thaila hi na, 1600 bang man hi na, tax tawh 1700 val a kuahna tawh, a tuna tawh maw. Hi na hi pen. a sen nei mahmah hi in ah, hih stage tung pan a pusuak lo ding maw, khau tawh kikoih ahih manin ah, khau om lo pen hih pen pusuak thei maw. Tua hi in ah, dawm mahmah ni, tam man mahmah hi, ei a tek dan in a ngaihsun ni. Kihanciam mahmah hi in ah, buaina tampi om maw. Dawi havang kal pan a kingah hi. Amen. A bawm zong maimai lo hi. Takpi hi. Kei hong gen theih tua teng hi in ah, siapa in ngapsak le maw. Pasian minthanna hi nading le i ngah zawh lungdam kohna maw. Music te in ah a gen khol lo pawlkhat maw, van lei thakte pen biru kilei tan kikalh ngiatngiat ding dan ahi ve tun. Tuate a tun zong mi khempeuh in ah church pan kal khawng, a nek kal khawng a zawt mawkmawk lo ding hi lai ve tun. Kikalh leklek ding ve ciah tampi man ahih ciang a. I zawtzawt maw le 200 zaw mun ta lei ding ding maw, zawtzawt le maw lo. Tam man lo ahih ciang a. Van a tam man le a man nei a zang ding. Aina Pasian pahtawi nei a zang ding. Hale, thungetna nei ni maw. A vanglian kumpi a ka Topa Pasian, tuni nangmah biakpiak nadingin tum theih le Topa, nangman nong lei zosak ahih man na min kong phat uh hi. Hih guitar ka leite uh Topa, nangma min pahtawi nading nang zang siamsak inla, a tumte khutte Topa hong teitangsak inla, nangma min ka pahtawi mi tampi takte dingin Topa, awlte hong sanglap a, na min hong phat guitar hong suaksak in. Hong tosak inla Topa, hong kepsiamsak inla, ka kepnate uh ah, ka zatnate uh ah Topa, nangmah in ah gutuap lute tawh Topa hong kipatsak inla, na min hong kepsak dingin tuni nangma kiang kong ap uh hi. Jesu min suangin na in Topa Pasian aw. Amen. Tun tua kipan kizang thei maw. En, guitar khempeuh pen a vek a keyboard tak kitai khin hi. Na lawn diam leh hek mawngmawng nawn lo ding. Na hek mawngmawng leh zang lo ding. Ka cite hai, hang hai, hai pau sak a ding maw. A vek a keyboard tawh guitar teng tum thei khempeuh a bah zingsang sua a kitaih lian in, hek mawngmawng a kituak kei leh nang kituak lo hi zaw. Tua leh taih kik kei leh na a vek a kisia e. Man thei nawn lo. Ka le lungdam e le. Tuni hun sau maw, na omna nei ding hi manin ah tuni Dalsian Zamung ap ding hi hang. Ina Didim hong kah to lecin. Bang e? Aha. Siamah Didim a om na? Oh, hi maw. Niangpi bang sa zian. Kha le, i ngeina bangin ah, tuteng biakinn hoih lo tawh, ekbuk puah tawh, om pong liang lungkim e. Tua ziak tui sa bang nau ap ding mangngilh in balak kik kian kai dena. Tua ziak lesson kikum nak kei hial zo na lo. Ina, tui sang i ap ding nau pen kong gen thithe mah bangin ah, Topa nang zatsak ding, Topa hong pattahsak ding i deihna hi. Ahi zongin Topa hong pattahsak teh, hih teng a om i nupi teng ahi ve Topa zat ding. A nu bek hi lo, a pi bek hi lo. Yang ka u, ka theihna ciangciang lo. Nu Cing bang bel nau pattah bel siam mahmah, kiminthang ahi ve maw. In naupang dang tawh kibang lo, amah pattah kha nang leh pen ciat i nei taka a pantah thei hi maw. Ang tak amah bek kicing lo. Biakinn ah Lai Siangtho thu a theih dingin Lai Siangtho piak den kei pen sim thei pante cihna hi lo zaw in, Topa thu tungah a kipantah ding. Hih pen ama mungpi ding. Thu dangdang la dangdang tawh kipantah lo ding. I deihna tawh Lai Siangtho pen letsong a kipia den hi. Tua in ah masa penpen in ah, kei sut thei te. A le, tuni in ah i pawlpi in a pi a pute in ah, nu le pate in ah hih Dal Sian Za Muang Topa thu ah pattah dingin ah tavuan i lak le i amna hi. Tan thungetna nei masa ni. A vanglian in a kidim kong biak Topa Pasian, tuni in leitung a mukhia dingin ah Topa na piak thupha a ngah Niangpi le Mangpute nupa sung panin nangmah in ah tapa hoih Dal Sian Za Muang nong pia Topa min kop pan lungdamna kong ko uh hi. Ahi zong Topa, leitungah nong piak tate nong kawm hi a, nangmah gam a lut dingin a pantah ding nu le pate le pawlpite tavuan na pia ahih man Topa, tuni in ko le ko tavuan kipia in nang tungah Topa kong ap uh hi. Kote hong ompih in, kote hong pantahsak in, kote hong makaih in, pilna siamna tawh tua hi ta Topa khansuah dingin mimal khat thupha pia inla, pawlpi mi khat sim khat sim in Topa, mithem pan zong, thuhilhna pan zong, kampauna pan zong amah ka pattah siam nadingun tuni in Topa Kha Siangtho nong ompih ding kong ap uh hi. A sungah Topa na Kha Siangtho hong tengsak inla, nangmah cih bangbang a ci thei ding tapa a suak dingin ah nangmah nong kepsak in. Ama nuntaknate Topa nangmah laibu sungah ciaptehsak inla, nangmah gam a lut ding naupang ahi dingin Topa kong apna nong san ding deih in, Topa Jesu min suang nong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Topa in thupha piaksak hen aw. Happy Sabbath. I hun saupi pai khin mah leh tuni pen Sabbath ni, ni bup Pasian tawh kizopna i zang zong na piahtana lo hi maw. Ina cim lo takin na om un la, tu ina maitang thak muakna ahi zong ina thungetna lam pai nuam ahih manin ah maitang thak i om hia guai? Maitang thak, oh, hong ding aw lawm, hehpihna tawh. Nang koi pan na le lawm, hong thei ngei dektak i ngei la. Oh. Kei Zangkong pan Kamno hi ngei, TBCY pawlpi pan maw. Oh, lungdam hang ei, Kamno. I mah ei. I Kawlgam ah ama zong minam a dia na mapang mahmah khat hi. Facebook hong mu ngei mah ngei, lungdam mahmah ngei. Lungdam, vekpi in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. A nihna guai kua om lele, maitang thak i omna. Lawmpa zong hi vaw hei. Nang en a lawm koi pan? Kei ka min pen Khual Bi in ah, a Lantang pan hi. Ya, Nu Cingte tawh khuapih khat maw, tua ciang Pa Tha Mungte tawh, Pa Tha Mung tawh sanggam khat hi ngei. Haupite suak ve maw, Haupi, lungdam hang ei. Ina tua lo, maitang thak lo. Maitang thak bel hi sam lo, hiang i muh pakpak lo pawlkhat om mate, tun mu kik ei nong lungdam hang ei. A diakdiak in ah Pa Khai Tawngte zong in ah pisan mahmah hi zong mate. Pisan le pau pu mahmah hi zong mate. Lungdam hang guai, tuni bang maitang thak lian het kei zong a mu mengmeng lo i ca tuni mu buan lungdam hang ei. Ina Pa Go Khen zong a khualzinna pan tung kik a man lungdam hang ei guai. Ina nakpi tak lungdam hang. Ina a nihna tuni sound system te deih takin a nuam mahmah kizang ziahziah hi. Nungna dena siapa cih takin ah tui hong vung mawk in ah kizang thei nawn lo in ah, tuni pen nop cih takin ah Sangpi le Thangbawi in ah zan ni a kipan ni nih bang na sukha puai man ah nakpi takin lungdam hang. Sangpi le Thangbawi tawh lungdam ko ziahziah, khutbetna tawh lungdam ko ziahziah nei guai. Tuate a thumna ah pasal Tuibuk lamah zunthakna ci mawk ni, zun lek pen siang ngen mai leng a lo thei lo thu khat hi in ah, hong bawlsak hun ngah het lo napi a maw tawh, amau hun awng om sunsun a hong bawlsak ahi Pa Khawl Thang le Pa Ua Lian tawh lungdamna kohna tawh khutbetna tawh lungdam ko ziahziah nei guai. Ina thuyaksak dingah tuni pen bulletin om lo, siapa na khen khin sitset inah, a yang, a print khiam mate, Pa Kha Lian kiangah na khak mangngilh, na khak mangngilh se ve. A na khempeuh ready khin a khak lo se ve. Mai buai lua hi amah zong, tua te nang citakin ahi biakinn a tuibuk ahi zong hi a tuivai ahi zong tuate, lesson et nopna tawh buai lua mahmah na mangngilh kha ing cinah bulletin tuni om lo hi. Ahi zongin mai Sabbath ni hun gelna pen Bible pan inah a hun lapinah siapa mah inah hong suaksak kik pah ding hi cih tua kizasak hang. Tuate March kha ni 7 ni mai Thursday nitak church board om ding. Tua pen a mun le a hun ding pen siate man hong zasak kik khan te maw taw. Ina koi teng hi ding a bang hun cih khat church board om ding hi. March kha ni 7 ni mai kal Thursday ni nitak maw. Tua hin cin. Tuate Pathfinder tawh kisai khangno lam pan Bawbawi in a hong sawng hiasak in ciam in a, Pathfinder tawh kisai pen March kha tu kha 15 ni Friday nitak in a hih teng a biakinn ah i kikhop hun a om ding. Tua pen kum bangzah pan hiam cih leh kum 4 pan kum 12 kikal, kum 4 pan kum 12 kikal sung ding hi ci maw. Tua hi in a hong paipih in a nu le pa tawh zong minsa na pia uh la, Bawbawi kiangah hi zong a nu le pa mahmah in zong na tate uh, i tate, i ta naute mahmah zong tua Pathfinder ah na kihelsak ni ding uh. In a hih Pathfinder pen Friday ni Vesper i kikhop hun hi in a, a hiang a, a tua sim hi lo in a, kal khat hal ta mete, tu kal Pathfinder zang zen le mai kal pia ngeina zang ni in a, a kal kik ciang Pathfinder zang zel ding cih dan khat hi. In a tua pen a hun hun a kizaso taksak ni ci in a tua khangno lam pan hong zasak uh hi, mai tu kha 15 ni ding hi. In a thungetna la pai ni in a, thungetna ding a i nget ngei ahi i lian ahi zong in a, Pu Pian No ahi zong in a tua ding ngen lai ding hiang. Tuate tu laitakin a Tedim pan a hong nusia Pa Khup, hi tak a i theih ding in a Nu Dim Nui Pu No maw. A Pu No, a pianna Pu No i, a Pu No suak ve, a Pu No hi in a, tua a ding in a lungleng khong a om hi Dim Nu ahi zong in a, a zi a tate a ding in a, Pa Khup le zi le ta ding in a thungetna phawk ni. Nu Niang a ding in a, a tavuan kuai sanggam nu pasal suak ve maw. Tua amau lungleng khong a om ta ding in a thungetna phawk ni. Tua ciangin a, tu laitakin a, hong ei kikhop thei hangin a kikhawm thei lo ahi, Nu A Pi Pa Dai Khual zi zong thaguina ci in a khelamna in a hong kikhawm zo lo in a tua ding thungetna phawk ni. Tua ciangin a, tua Sunday ni taksiang in a Lezang panin a khualzin ding, Zangkong a zuansuk ding ahi, Pu Muan i zi. Nu Ngaih Tuai, ya, Tuai Ngaih. Tuai Ngaih, mate Ngaih Tuai, kei Tuai Ngaih, ye. Tuai Ngaih. Nu Tuai Ngaih zong, si bel sit khin si lam bel piatana lo, khaksuah sit hi in a, khaksuah sit a result en suk ding in a, result kan ding in a pai suk ding in a Zangkong ah. Bangmah thusia la sia om lo a, manlang thei thei na hi gam hi lei. Lawmpa hi 7000 tang mahmah hong sik theih meme na ding tua thungetna phawk lai ding hiang. Tua lo phawk pak ding om hia guai, thungetna pawh hel ding. Lawmnu tunung Wednesday ni a appointment a pu maw, tua thungetna hong gen pian ni hi a. Siang nung, siang nung bek tu ni zang a pu lo ding. Ni nai zaw na hi, te pi te ka bawk ai ding na pa. Maw. Zan sum ding. Ci ahi mai na, ei mihingte lunggulhna bel khat, kul het lo in hong dam suak hen o, ci a ko pu ni. Amen. Amen. Tua gen maw, Nu Cia Khawm pia beisa hun a khuk natna piatana nei mah hi. In a tua hong zasak mahmah in a, at kul lo ding, siavuante'n at kul lo ding ci. Tua tawh kizui in a en zong ding ta at kul lo takpi mah ding a dam siangthona ngah na ding thungetna phawk ni. Tuate kei lawmnu zong, Helen zong a khitulna sa thei zel in a dam siang thei lo. Ngap in ngap ta kei le sep lo phamawh hi man a kuan thei zel in a tua mahmah zong khitulna thei mawk in tua mahmah zong thungetna hong phawkpih lai un. In a, a om nawn kei leh, a i theih bang teng khuk din ni in maw taw, khuk din ni in a, nit lang khawng vekpi in a ki-apna vekpi in a nei pan tua ciang ken a gin keng khan thungetna ngei ning in, thungetna ngei khit tak ciang a sangpi in a hehpihna tawh kote hong thumna ci keyboard a khi hong pia mai ve maw te hehpihna tawh. Vanpi leipi a sung na khempeuh ni guk sung piansakna tawh piangsak in, mihingte nangma lim nangma beel sun in hong bawl bek tham loin, ni sagih ni siangthosak thupha pia a tawlnga van a mangkote biak Pa Pasian. Tuni na Sabbath ni siangtho ni in Pa Pasian, nangma biakpiakna in hong telsakna lai mun ahi Topa, hih lai munah na tanote hih thei bangte hong pai-in nangma kiangah Topa mawhna khialhna pulak ding ahi zongin, nangma kiang Topa, nangma maipha zong ding kong pai lai tawh Topa, kong paipih mawhna khialhna tawh hong maisak inla, kong thum kong taunate midik mi siangtho thumna tauna bang sang lai ta in. Pa Pasian, zingsang in a Topa Sabbath School te nuamtak nong zuahpih khit tak ciangin, tun sun in Topa kipan ding Topa nangma mai nuai kong kiluipih mawhna khialhna tawh hong maisak bek tham loin Topa, nangma hih tak a Topa kong pai phei mah bangun hong pai thei lo, hong kikhawm thei lo tampi tak om ding hi Topa. A diakdiakin Topa, it lian ahi zongin, pupian ahi zongin Topa, nangmah mah in a beisa hun in a zato panin Topa ki-at in om hi mah ta se leh, nangman thupha nong piaknate hangin Topa inn lum lo lum zuanin, noptuamna lam zuan bek tham lo Topa, nap dam sianthona hong piaksak ngiat ta in. Topa, dam sianthona nong piak taktak ciangin nangma biakbuk ah hong zuan thei nia, hong zuan theih nading le Topa zuat nopna lungsim zong guatsak ngiat ta in. Nangma minthan nading hong zatsak ngiat ta in. Bek tham lo Topa, tu laitakin Tedim ah hong nusia hi Pa Pasian, Pa Khup mahmah hangin a lungleng khuangai a mah hi, Dimnu ahi zong, Nu Niang ahi zongin Topa, Pa Khup i zi le tate hi in Topa ka phawk uh hi. Topa, nangman amau omna ah nangman Kha Siangtho hupa, Kha Siangtho hehnepna na piaksak ngiat ta in. Bek tham Topa Pasian, kong nget uh tampi tak om hi, te nong kipulak mah bangin a, Nu Cia Khawm mahmah zong beisa hun a Topa, a khuk lam dam loin Topa, guhnatna hi zong Topa om thuak sei zel hi. Tua mihing lam panin ka lunggulh lo ahih leh Topa, bangmah at kut het lo ding Topa, exercise lakna tawh hi zong, tui za ha nekna tawh dam siangtho ding ka lunggulh hi Topa. Tua mah bangin Topa, nangmah mah in a leitung ah nong vak lai in a, mittawte khua musak, khelbaite lam paisak bek tham loin Topa, bengngongte zong khua zasak in Topa, nangmah mah in a leitungah misi nangawn a khing kiksak ka Pasian na hi Topa, nang a ding bangmah haksa kei Topa. Nangmah mah in hih natna satna khempeuh nangman, nangmah damna khut hong lawnsak ngiat ta in. Bek tham lo Topa, den kong pulak mah bangin, na omnu Helen mahmah in Topa, beisa ciangciang Topa, nangmah kepnate hangin nasepnate zong ngapin ngap kei sem zo hi Topa, lungdam ung. Amah in a khetul zong na thei zel hi Topa, khetul natna panin a nek a dawn za tui za ha tungtawnin ahi zong, an le tui tungtawnin Topa, nangman dam siangtho nang piaksak ngiat inla, nangmah damna khut tawh sangpat ni a na piak ahi leitung thupha, vantung thupha, damna siangtho nang piaksak ngiat ta in. Bek tham Topa, Pu Muan i zi Nu Tuai Ngaih mahmah ka phawk uh hi Topa, nangmah mah in a, amah in khaksuah sitnate, sisitnate nuamta zawh khit tak ciang Topa, khaksuah sitnate zong Topa, bangmah nawk khak buaina thusia le siam het loh nading Topa, nangmah mah in a, a hun a vaite khempeuh nangman gelsak inla, Zangkong zong cidamtakin tungsuk bek tham lo Topa, Zangkong tun tak ciang zong hih Tulsa leitang tun theih mengmeng na ni kitangsam hi, zumvai, laikung laidal ahi zong Topa, sum le pai zong a thu a la khempeuh manlang thei theihna hong sempih bek tham loin a inn mahmah lawmpa kiangah tun theih mengmeng ni lampite hong sak ngiat ta in. Topa, thu kong nget tak ciang zong Topa, mihing muk le kam tawh ngen hi ung, nget theih, nget ding nangawn zong ngen thei kei ung Topa, hi ta leh Topa, nangmah mah in a nget ding a kilawm lopi kong nget kha long paikhiatsak inla, ko a ding a kilawm takpi zong kong ngen kha thei kei ung Topa, nget ding a kilawmte nangman hong piak beh lai ta in, cin hi tun khempeuh kei deihna hi lo, nang deihna bang hi zo ta in, tung tanpa Jesu Khrist min suangin hong ngen ing, van a mangkote biak Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, tun phatna le biakpiakna lamah praise worship team te ko la. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ka khut dam sitset a cite ni khut lam ni maw. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni in ah company khawng ah mate i khut i ci ci sang biakinn ah hi leng nop zaw mate. In ah tuni in ah Topa hoihna khatvei pulak masa ding hi hang. I gei-ate nih le thum kinohsa ding, nang tawh ka kimuh khak lungdam ing kici ni. Nang tawh ka kimuh khak lungdam ing. Nang tawh ka kimuh khak lungdam ing. Ka kimuh zel lungdam ing. Bang hang hiam cih leh mate, inn panin ah biakinn i pai hangin ah biakinn ah tungsuak lo mi tampi tak om hi. Biakinn pai dingin ah biakinn tungsuak lo in ah lampi ah a sisuak mi tampi tak om hi. Tua teng lak panin ah Pasian in i ngimna, i lungsim ah i ngaihsutna, i biakinn hong tungsak ahih manin ah tua pen Topa thupha hi. A nihna bang hi lai hiam cih leh tua pen ei le ei kici ding maw. Biakinn painopna lungtang ka neih khak hampha kisa ing. No le no na kici vo. Biakinn painopna lungtang ka neih khak hampha ka kisa hi. Ut kei lecin khau tawh kaih theih hi lo pi mate. Aina. Biakinn pai lote sum tuazah tuazah liau ding hong kici het lo ai ve. Utna lungtang a nei teng a pai ai ve. I dam mahmah hang utna lungtang nei kei le hang pau lap pen bei ngei lo hi mate. Tua ahih manin ah tuni in ah utna lungtang hong guan i Pasian tungah lungdam hang. Tuni in ah eite lampi lamkal ah hong tonpih in ah i kim i pam ah accident theihna a tuamtuam thusia lasia lungkham in ah i na kahkah kei nading thu om mah ta se leh Pasian in ah eite hong tonpih in ah tuni in ah i muh ngei nai loh ni thak ahi ve hih pen. Kum thak ni ciang bek a Pasian phat a lam kei ding a mate a thak a om ding hi lo in ah ni thak ahi a ding a pen tuni zong ni thak hi e. Tuni pen cimawhna i muh nai lo ahi ve. Tua ahih manin ah eite ni thak, kha thak, hun thak sungah hong tonpih i Pasian hi maw. Tua ahih manin ah haksatna bangzah tak hong om, i mai-ah hong om ding ahi ta se zongin ah Pasian in ah ei tawh, ei teng tonpih peuh leh tua teng kithuak zo ding hi. Tua ahih manin ah Topa tawh tonkhawm in cih Topa min phatna nei ding hang a, a dam lo khe khawng an na a din ngap lote pen tuni mah in ah dam i ngei kei tuni pen mate. Topa in ah hong damsak hi ci-in ah mate. A dam sitsette tu ding hang ci leh, ding ding. Bang hang hiam cih leh ding ni i a na cih ciang pawlkhat a kawng na khe na khawng nu mate tuate dan pia tawh kibang. Biakinn sung pen dan kipiak nang hi het lo, suakta tak a Topa min phat nading hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah na suaktat leh ding inla Topa phat ding hi hang. A mai-a teng bek la sasak lo ding, a nunga teng in ah hong sa ziahziah bo maw. I khut teng zong Topa phat nuam e. Topa tawh tonkhawm in nang bang tang ta leh, na lampi khua mial hang amah nungzui in, na galte lo leh Tonsak ding in ah hong tonpih Topa tungah a thakin ah lungdam hang. Tuni-in ah Jesu in ah nang le kei hong it hi. Mate. I lawm i gualte khawng kha thum kha li hawh kei leng nang ngai lo maw, hong it lo maw khawng ci thei e maw. Ahi in ah, ahi zongin ah Jesu in ah eite hong it hi. Ama hong itna pen kam ah gen zawh lo hi. Mate, tuni pen la mawkmawk sa hi lo in ah a thu a deihna limtakin ah ngaihsun in ah maw, sakhawm ni. Jesu in keimah hong itna, keimah hong tatna dingin ah, singlamteh gilo hong thuakna, kam ah gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam ah gen zawh hi lo. Ka nuntak tawntung nangin ah, nakpi takin ah hong thuakna, lingkiphat lukhu hong khukna, kam ah gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam ah gen zawh hi lo. Pasian kiang hong thumsak Topa, ama sungkang ah lungnopna, ama si hang hong piang thupha, kam ah gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam ah gen zawh hi lo. Hong nai ciang ka ngah lungdamna, Tuna i hun pen sumpi piakna hi in cin, seh sawmsawh seh khat le sumpite cih tawh tuni tawmcing gen nuam ing. Seh sawmsawh seh khat i cih pen Mangpau in a covenant relationship ci-in ah Pasian tawh a tawntung in ah i kizopna hi in ah, hih pen Pasian tawh kizom hiam cih pen i kisittel a i piak ding thupi hi. Tua khit tak ciangin ah hiah Malakhi sungah i et tak ciangin ah seh sawmsawh seh khat pen Pasian i kiangah i puak kik ding tua pen hong gen hi. Tak ciangin ah a nihna pen bang hiam cih leh sumpite ci hi. Sumpite cih ciangin ah bang hiam cih leh Pasian in ah eite tungah hong piak thuphate tampi tak om in ah, dena lamakai nung gen mah bangin ah na khempeuh tungah i lungdam theih ding thupi in ah, i birthday tun ciang bek in ah lungdam ding hi lo in ah, tuni hong kep mahmah zong hih ciang i tun theihna zong lungdam sumpi ci-in ah, Salan sungah zong kigen a, Korin sung khawng zong kigen hi. Tua manin ah tuni in ah i sumpite pen a dalgol theithei kaikhia in ah, an ne leng zong pek nga nuai om lo ahih manin ah, kei bang Melbourne ah ka pawlpi uh ah bang ci hiam cih leh, pek nga nuai na khiat uh a level hi vel Pasian a sim mawk hi teh ci ta khai ve. Bang cih leh mo i lei tak ciangin ah pek nga lo tawh pen lim lo hi. Tua manin ah Pasian tawh na kitui, na ki-uitui theih nadingin ah Pasian tawh, Pasian in zong na biakpiakna pen lim a sak nadingin ah tuni in ah Pasian biakpiakna sumpi le seh sawmsawh seh khatte tuni in ah a khia hi ni. Tuni in ah sumpi dongte, deaconte tungah hun teng ap ni. Tua kong sak ding uh pen, hiah Pi Cing maw, Lam Lun Pi in ah, ama i a pianthakna la hi maw? A pianthakna la hi in ah, a thulu pen nuntak hun tom mahmah hi, hun lap in ci hi maw? Mun khempeuh ah hun lap ding thupi mate. In ah, a thupi penpen hih i kha a dingin ah hun i lap kei a leh lauhuai mahmah ding ahih manin mate. Hih la deih ci-in ah hong teel ciangin ah nupi thunget ahi in ah, hoih sa lua e, hun lap ding. Ken pen a bang panna la hiam cih leh hun lap ding a cih leh hoih sa lua e maw? In tua in ah, a mal a dangte zong hoih lua maw? In ah, i vekpi in ah hih sak ciangin ah, mimal in zong tha ngah dingin ah hong lamen ing. Tai tawh sak tong thuah ding hi ung ei, tawm vei na ti khang. Nuntak hun tom mahmah hi, singte pul tawh kibang hi, bulom hen tawh kibang hi, hun lap in. Hun bei hanna ning hong na, a site kipai bai ding. Launa hun hong tung bai ding, hun lap in. Hun lap in. Hun lap in. Hun lap in. Jesu in nang hong sap lai-in hun lap in. Mawhna sung suakna tham le kong hon sang uh kei ni teh. Na kikona zekai ding hun lap in. Pak hoih pen zong gul pak hi, khangno hoihna bei pak hi, sauveina om kei ding hi, hun lap in. Pasian Kha Siangtho sap lai, mawh nei Kei om hong vak nawn kei. Na siatna bawlbawl nawn ken, hun lapi, hun lapi, hun lapi. Jesu in nang hong sap lai-in hun lapi. Mawhna sung sawt na tham leh kong honsak mu kei ni teh. Na kikona zekai ding hun lapi. Hunte hong bei hanhan hi, sihna thukhenna nai hi. Jesu ang na zuan ding hi, hun lapi. Lawmawh a mang ding tuatin, lauhuai hun hong tung kha ding. Hell khuk sung na tung kha ding, hun lapi. Hun lapi. Hun lapi. Hun lapi. Hun lapi. Jesu in nang hong sap lai-in hun lapi. Hun lapi. Mawhna sung sawt na tham leh kong honsak mu kei ni teh. Na kikona zekai ding hun lapi. Mawhnei hong hilhna inla, Topa nang telin bawlin, tua ciang vantung lungdam ding hun lapi. Khuamial pan khuavak zuanin, Jesu kibawl phasak in. Vantung zuan ding kipanin hun lapi. Hun lapi. Hun lapi. Hun lapi. Hun lapi. Jesu in nang hong sap lai-in hun lapi. Hun lapi. Mawhna sung sawt na tham leh kong honsak mu kei ni teh. Na kikona zekai ding hun lapi. I vekpi-in a sakhawm lai ni, hun lapi. Hun lapi. Hun lapi. Hun lapi. Hun lapi. Jesu in nang hong sap lai-in hun lapi. Hun lapi. Mawhna sung sawt na tham leh kong honsak mu kei ni teh. Na kikona zekai ding hun lapi. Vekpi-in ding ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phatung leitung mi khempeuh aw, phatung vantung mi honpin zong, phatung Pakal le Kha Siangtho. Vantung le leipi a piangsak ka Topa aw, tuni-in ah kote in ah hih biakinn siangtho sungah kote khutguak pek a hong pai lo-in ah nangma nong piaksa thuphate hi ta leh, nangma i nong piaksa ka nuntakna ah Topa nangmah a khatna kong koihna uh seh sawm sawh seh khatte hi ta leh, sumpite nong cin nong kepnate lungdam kohna sumpi tuamtuamte hong Topa nangman hi takah kong puak hi. Topa na khut siangtho sungah kong ap hi. Topa ko a pia khempeuhte tung Topa nangman mailam ah Topa sepna bawlnate lawhcing in ah khansau in ah Topa thupha tampi tak Topa nong buahsuk ding deih in leh tun sun tawntung nong cin nong kep ding deih in Topa Jesu min suang hih sumpite na khut sungah kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. maw guai. Ei hun hi leuleu mate tun. Hun khat khit hun khat maw. Tuna sumpi donna hi phot ding maw. Sumpi hong donsak ding pen Tawimuang tawh, tua khit teh Nunu tawh, tua khit teh Huaihuai tawh. Li in i dong dia, thum in i dong dia, li in dong ding maw. Tua teng ding un la, tua teh khat. Kuan dong nuam lai. Muansang maw, hei, pai o leh. No teng in sum va dong masa vo le maw. Khat. Nih. Thum. Huaihuai. Ding o, ding o. A nung a va dong o maw. He. I lawmte ngak phot ding maw, na gengen ding maw. Dam hang mate guai. Tuni hih lai-ah i kikhopna pen bang hanga le vantung gam i tun nop man le vantung gam ngah dingte i kikhopna ahi na. Tuni i thulu kong tel pen bang hiam cih leh A Map to Heaven ci maw. A map cih ciangin i thei hia le, inn ah i nei hia? I nei hia? Gamlim. Mate, A Map to Heaven cih ciangin gamlim tungtawna vantung gam cih thulu maw. Tua gen ni maw, ina pata khat i tangthu gen ding tuni pen. Tua patate pen a pa i min bang hiam cih leh Alas kici hi ci. Yang koih vo maw. Hih tungah a man masa sang koih vo maw. A pa min pen Alas kici, na ngai vo maw, hoihtak na ngai vo maw. Tua khit ciangin a tanu min pen Brittany kici hi ci, amau pata om maw. Tua khit ciangin amau zong ni khat, amau pen ei i tenna mah hi, United States mah teng ina, Portland a om uh ina, Oregon a maw, tua teng a teng uh hi ci. Tua ciang ni khat pen a tanu in a bang ci hiam cih leh gamlim khat la ina a pa kiangah, hih bang hi leh maw, gamlim khat la ina, pa aw, hih gamlimte pen hong gen in, koi ci dan hiam, a ka khawng a tuamtuam, khala tuamtuam tam lua, pa ken thei lo hi ing, hong gen in ci maw, na ngai uh hia? Hia, hong en vo maw, kei hong en vo maw, hia. No gamlum lua maw, Siankhai gamlum lua. Gamlum lo ding, hoihtak ngai ding, no zong na gol uh ciang gen kik thei ding maw, ciamteh sitset ding maw. Tua cianga pa, hih gamlim pen maw, map pen hong gen in, hih a eng khawng, a san khawng a cihte bang hang hiam, koi dan hiam, hih a sante pen ken i tangtel tawh kibang sang ahi hiam pa ci. Amah pen kum 6 khawng pha e, thudot hat pian hinteh. Tua cianga, tua cih cianga a pa in zong, aw, hihte pen a tangtel hi lo maw, lampi khawng, tua khit ciangin a tuamtuam, amau khala khat, khala khat cianga pen khiatna nei vive hi ci. A sante bang hileh highway hi maw cih dana a pan sin piah sitset hi ci. Highway hi na, a hat mahmahte pen hih a sante hi ci. Tuate hih a greente hileh pen bang ci hiam cih leh i paina ding maw, hong hilhna hi, gentehna GPS bang tawh i vak cianga i paipaina hong eng aina, green aina. Tua he, tua dan hi ci na gen hi ci. Tua khit ciangin ah, hih lam hong en vo maw hiah. Tua khit ciangin ah, a pan tua dan a gen ciang, aw hi maw pa, tua leh i beach kei pai nuam ing, beach omna hong gen in ci sese a man. Tua leh a pa la man lo hiam thei lo. Beach lampi om kei ve aw ci ci, tua dan a kei pai nuam ing pa, kei i sehnel khawng tawh kimawl nuam, tui khawng pek nuam ing, hong paipih in ci e. Tua leh a pa in ah, aw boih, i beach pen khat vei ciang pai ding hi hang ci. Tua a kisel laitak amah kah sawm e. A kah sawm lian ciang a pa in bang ciam ci, a gei a Lai Siangtho la lian in ah, hih dan a la e. Aw boih, i tua dan a map kong gen dan, map nong dot dan a kong gen dan a, hih Lai Siangtho zong maw, a patna pan a tawpna dong maw, Piancil panin ah Mangmuhna dong a pen vantung gam i tun nading map om hi. Hih pen vantung gam tung dingte i map hi. A sim ding hi hang. Piancil panin Mangmuhna dong pen ei i kisap teng vantung gam tung dingte i map hi, hih pen ci-in a pan tua tawh melh ziau e. Tua khit ciangah amah zong a kap niainuai kim lai pen, aw, hih ci hah seisai in ah, aw hi maw pa, Lai Siangtho ah, a vantung gam kitung thei maw sim leng. Aw, bangci tuate a dang bang om lai a ci. A pan tua Lai Siangtho hi a lak lian ciangah aman dotna ong dong kik e. Dongin tua ciang a pan zong hoihtak gen thei maw. Lai Siangtho sungah pen ci, bang hang, bang teng om hiam cih leh koici nuntak ding. Tua ciang lai khawng i sim ciang haksa i sak leh bang hih ding. Hih sungah pen a vek sitset in om hi. Tua hi ciangin ah vantung gam ah zong beach khawng om, nang i painopna teng om hi ci a gen ahi ve. Tua gen ciangah amah zong, aw, lungdam lua ing ei pa, tua kipan Lai Siangtho sim mah ning ei, i ka sim theih dandan. Tua ciang ka theih kei a leh zong nang ong gen o ci-in ah a pan tua dan ah a tapa, a tanu pen i, tua dan ah thu na hilh maw. In ah tuni tangthu i genna pen maw, tua teng hi-in ah ei zong a vantung gam i tun nop leh a leitungah pen hih i vak ciang mate hih USA khawng hi leh pen GPS khawng, map khawng a kizat mah banga maw. Ei bang tun gentehna pawi sim ding pai ding hi ve maw. Tua pen en thei lo i cianga map i zat kul, GPS i zat kul. Tua mah banga vantung gamah i pai ding, i pai nop takpi a leh Lai Siangtho sim ding in ah, Lai Siangtho i ong cihna bangbang i zuih a leh vantung gamah Pasian tawh mangkhawm ding maw. In ah ei zong hih tangthu dan a, pa tate dan a, ei zong nu le pate in i tate makaih ding, i tate in zong nu le pa ong genna ngai sitset ding maw. Tua hi leh i innkuan, i innkuan i pawl a vantung gamah nuamsa mahmah ding hi hang ci. Tua teng maw. Lungdam ei, thumang thei lua maw. Tu-in ah thungetna nei ning, i hun a mansak hi ni. Na mitsi vo le. Nisim naisim ka nuntakna ong cing ong kem den Topa Pasian, thupha nong pia a, nangmah in ka tate uh zong Topa tuni ciangciang pilna siamna nong piaksak a, ko nu le pa in zong Topa pattah siamna zong nei lo hi mah ta se leng, ka hih theih sunsun un hih bangin thu ka kigennate uh a siangtho namtui in zatsak inla Topa, a nuntakna vuah aw khahsuah loin a thuzakte uh mangngilh het loin ciapteh theihnate zong piaksak ta in. Nu le pa in zong deihsakna ahi zongin, hilhnopna ahi zongin, hilh theihna ka neih theihna ding un na Kha Siangtho tawh nong ompih ding le hih tangthu hangin ka nuntakna vuah kilamthakna nong neihsak nang muandang suandang nei lo Topa Jesu min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei guai, na vek un maw. Hai, tuni in ah khangnote langsa pen mah maw. Kim na om na. Min sian kau o tu dia, ding o dak sak kite teng om om te i pawlpi pan hawl khe ding. Pawlpi a nopna pen khangno i bia kai kihel cian nop mai ve. Khat kia khawng, khangno cin ah nih khawng ding leng lem lo mate. Pasal nei khawng a zin khiat na keu leh khangnote la sa ding a cin ah i bia ka om ding hi ngiat. Upadi khat bawl thak ni maw. Kha le tuni in ah nung nipi a, nung nipi sawn lam a i gensa, Mangte in ah, "Let my people go." Ka mite ciahsak in a cih nambat nihna zom ding hi hang. Pau pan ang zang kik ding in. Ka Lai Siangtho simna ding pen Luka lian 18 neu 8. Ahi zongin mihing Tapa hong pai ciangin leitungah upna a mu ding hiam? I Zolai ah bel ka et leh Tedim online Bible sungah bang ci hiam cih leh, a hangin mihing Tapa hong pai ciangin leitungah thu um mi a mu ding hiam? Mi bel mu ding ahi ve maw? Thu um mi a mu diam? A dak a teina, tua kei zat thei ka Lai Siangtho Amplified Bible sungah bang ci hiam cih leh, mihing Tapa hong pai ciangin leitungah a thuak kenkon zo upna a mu ding hiam, ci hi. A kammal zat ah upna munah fidelity kammal zang ahi ve. High school sang a pan thei ding. Muslim te na, Muslim lote pen infidel ci ahi ve maw, thu um lo, thah ding hi ziau. In tua munah fidelity cite um mi, upna a nei mi, a upna pen a thuak kenkon zo, persevering. Tun takte upna pen bang ci leh, zan khuamial leh ipna hing i zi khuavak ciangah tuam khat hi ziau thei maw? Lukhut lum le thi thei. Kha le. Kingah tak lo ia. Tapan strike na strike sak o. Ani na. Nunga i simna sungah ka mite ciahsak un. Mosi in a Pasian tungtawna a ngah thu Faro kumpipa kiang hong gen suk hi. Kingah lo dan hi pau puan. A kiang tete na bang khat le cin. Ka mite paikhiasak un, ci-in ah Mosi in a va nget ciangin, nunga i genna sungah Egypt gam panin saltanna, koltanna panin Israel mite hong ciahkhiatna in nuntak siangtho a neih ding uh hi. Nuntak zia. Bang ci a kamciam ah, ka thu na man uh leh Egypt gam ah na tuak ngei uh natna satnate kong thuak khasak nawn kei ding hi. Egypt ah paikhia khin ahih manin tua natna satnate tawh amaute kikon lawh nawn lo ding. Mawhna sung pan taikhiatna in ah damna hong manawh ding, ci-in ah nungin gen hi hang. Tua bang damna manawh nading un a kisam penpen in ah Paisan pawi tuuno sisan kisam hi. Tua Paisan pawi tuuno sisan om loin Israelte Egypt pan taikhia thei lo ding a, a luah ding gam tung ngei lo ding uh hi. Tua sisan pen a kha tawntung a nuntakna khempeuh ah a om toto ding hi. Tua in ah hih tawh kisai in ah Pasian in ah a ngimna om hi. Tuuno sisan in ah Egypt pan hong taikhia Israel mi khat sim khat sim, ama mi tuam siampi bawng ahi ding a ciaptehna sisan na hi hi. Mangte in ah redemption. Khristian ka hih leh, Khristian ka hihna pen ka sih dong ka kep ding hi. Egypt pan khatvei taikhiat, mawhna pan taikhiat ka hih leh, Jesu sisan in ah ka sih dong Pasian ta ahi dingin ah hong kemsuak ding hi, ci-in nungin ah gen hi hang. A le, a zom ah. Tuni in ah i gen zom nop pen, Let my people go, number 2. Pasian mite in ah Egypt gam panin ah a taikhiat ding pen Pasian ngimna khat bek hi lo hi. thineu khat bek hi lo hi. Egypt pan taikhia ding, taikhia mawngmawng ding, a gam kik Kanaan ding a ut a paikhia mang ding, tua bek Pasian ngimna hi lo hi. Egypt pan paikhiatna pen mawhna, saltanna pan taikhiatna hi. Sihna pan a hinna ngahna hi. I hin tak ciangin utna peuh lengkek, lengkek ding maw? Hi lo hi. Bang hiam cih leh Pasian leitungah ama min a pulak ding, ama piak gupkhiatna mite a hawmsawn thei dingin a mite kemcing nuam ahihna hong pulak hi. Tuni in tua tawh kisai gen hi hang. In ka gen tak ciangin Teaho dan maimai hi lo ding a, Teaho sia tampi takte i a background ah a ngaihsut tampi tawh no zong hong share nuam hi. Tua hi in ah Paisan pawi a nek khit tak ciangin Israel mite in ah taikhiatna hong ngah uh hi. Mawhna pan in ah hinna hong ngah uh hi. Mi suaktate hong suak uh hi. Tua bek tham loin Pasian in ah ama mipawl a suah nadingun, mipawl a hihna a kepcing nadingun San Tuipi pen leikeu hi lo tawh na paisak hi. Gamlakah an nei ding pua lo ahih manin, lo kho man lo ahih manin Pasian manna an tawh na vak to hi. Sun in ah meikhuam tawh na makaih in, zan in ah meikhuam tawh na makaih hi. Tua bang Pasian a zepna a bawlna khempeuhte pen Pasian ama mite leitungah amah kusa a ding ding mi a kepcing nopna hi. Sorry. Tuni a tawh tawm khat en ni, pawlpi mite koici kepcing ding hiam? Mi tampi tak pauna, pau pen a tamtak kinei ve maw? Pawlpite tai mangmang mah lo ding a. Mi van kim lo ve, ci kha maw, pau lap tuamtuam maw ve. I hang in ah pastoral tentan a kahte tampi tak in ah bang teng tak kisam zaw hiam cih a mawk hi in ah tawm khat en ding hi hang. North American Division sungah a sawngpo ahih kei leh objective ci maw, a ngim a sawmna uh pen tuiphum ding, retention, kemcing ding, tua khit teh a mangthang om leh zong reclaim ding, tua thum nei uh ahi ve. Ei division sungah mi convert ding, kemcing ding, a mang om leh zong kaikik ding, tua ngimna na hi. Teng ai le lim le cin idea tampi hong pia maw. Biakinn pen hawm ta, om le khat khawng bek pai gelgel cihte, tuate om loh dingin retention, kepcingna Topa in ah hong lamen hi. Lilai a bawlte in ah kum 2000 pan kum 2005 sung a etna sung uh teh, tua kum 5 sungin ah leitungah million 5 tui kiphum hi ci, Adventist sungah million 5 tui kiphum hi ci. Tua million 5 a kituiphumte lakah 1.4 million pen, ahih kei leh 28% pen pawlpi nusia uh hi. Inn mai pan lut in ah inn nung pan ah 28% pen lengkhia uh hi, ci-in a mukhia uh hi. A whole leitung khuahun zia, USA khuahun zia en leng ah, kum 2009 kum in ah American Christian te lakah Christian hi napi in ah pawl a nei lo 18% bang om hi. Nang kua pawl? No ka san a kei ka, kei kua pawl tawh kisai lo. 18% khang. Tua pen khang toto, khang toto. Bang hiam cih leh, tu-in ah Christian te pen a nop ding kizong ta in, doctrine in ah bong khat nawn lo, dai kikai nawn lo, nop i sakna pan pai ding, la kisak ut leh pai ding, tangthu gen a nop leh pai ding. American missionary khat Sen gam ah pai in ah bang gen hiam cih leh, ko America lamdung tawn a biakinn tampi tak om in ah, tua biakinn a ka pai tak nuam ka sak kei leh a dang biakinn a tu in ah, a nop kei leh a dang biakinn a gal kai in ka pai uh ci-in a va gen hi ci. Tua ciangin ah Sen Christian te in ah lamdang sa mahmah hi ci, amau Christian a suah leh a khantawn ding, nuam maw nuam lo hi lo, a upna pen amau a ding ngeu ding, a kip ngeu ding amau up hi. A nopsu hi teh America i nopsakna munah, i piauna munah kipai cih pen aman va gen in, lawmte in a sang thei lo hi. Ahi zongin ah ei pawl sungah study a kibawl takteh Adventist pan a taikhia 1.4 million te bangin a tamzaw in ah ci ve, Sabbath ni tang ken kon veve hi ci ve. A lamdang dan. Biakinn kah nawn lo, mang a yang Sabbath ni tangkin kun hi cia hi thei lai teng. A buaina bang hiam? A buaina bang hiam? Amaute tui kiphum khit takteh panmun kipia lo, nasep ding kipia lo, lohsiam uh ah kihel lo in cimta. A theihna uh kizang khit lo ciang pawlpi nusia hi cih kimukhia. Tua ahih manin ah pawl sungah mi khat a paikhiat leh siapa zong mawh thei, upate zong mawh thei, deaconte zong mawh thei, khangno makai zong mawh thei. Mi khat pen a kiphui bang, nang bang uatana pa, nang bang ukna zia dong dingin amah ukna mun a guan theih lianlian ding a kisapna khat i theih ding tawng gen nuam ing. Khangno, hita khangno cih tak pasal, zi nei nai lo, pasal nei nai gen lo den. Zi nei in, ta nei in, a khangmoi laite, young adult kici maw. Adult kammal zakna leh nungak tangval gen nuam nawn lo hi ve. Young adult te lakah, Adventist te lakah a tamzaw pen Adventist pawlpi college te le university sang kah vive hi ci. Tua manin ah amau biakinn a kikhop takte zong a nuam pen biakinn ah tu kha uh hi. College chapel, university chapel khawng amau kah in a mun dang a khuata peuh a Tulsa khawng a, aina a Wasu khawng a biakinn kah khawng ten pen kikhai lua. Khanbual ve om dim zihziah. Biakinn a nak khempeuh kicing. Tuate amau kikhawm kha uh hi. Tua khit tak ciang nu biakpiak dan zong a program zong a hoih pen mah amau na nawk kha uh hi. Thugen siate zong college sia bek hi lo in, university sia bek hi lo in, a hilh sia pen, a siam pen temte mah university na kisiamsak hi man, tia haw sia a hoih pen amau ngah hi ci. Tua khit tak ciang a tua kikhopte sungin music a ngaih pen, a zaknop pente mah amau na sa in a kihel thei uh hi. Ahi zongin sang pan hong in ah nasep hong zon takteh pawl sungah a veka kila zo lo. A tuahna peuh nasep sum ngah dinga hong zong khia ta uh. Pilna siamna nei ta, sum a thalawh kul ta. Hih liau ah bang gen a le, phone lak kiho si, kawpi kul a hih si, a fal a len si, boss te gen teng tawh si ciang ngeingai in ah manlah lo mahmah ahih man sangkah lai uh a, a kha lam nuntakna uh pen damdam in hong khahsuah ditdit ta uh hi. A college kah lai uh, university kah lai uh a, a kha nuntakna pen copy paste maw, tu hun a computer dan ah copy ding ah, tua a nuntakna uh a sibuai lawk ah, a sum thalawhna uh amau copy paste thei nawn lo. Nasep le nuntak nek ding dawn ding teng in ah um cih ta ahih manin pawlpi pan ah pusuak ta uh hi. Tua pen bang kici a le, kongzing neu ahi na. Kongtan zau ah mi tampi tak pai a, a yang kongzing neu a i pai tak ciang mi tampi hong pai lo hi. Hiah i nopsakna pen mun khempeuh keng zo nawn lo. I ken nopna munte ah kong na tan zau ta hi. Ka leitangah mu zo kei no ci neu mahmah in ahi zong Adventist hih theihna dingin ah bangci lampi tawh Adventist suak hiam cih a kizonna, kum 4 kum 5 sung kizonna khenna bang ci hiam cih leh, a khatna, ka nu ka pate Adventist hi a ci a, Adventist hang pan a khangkhia to tute tate pen Yangon tawm ah 0.0 hi, hi zen ai ve, tawm mahmah maw. Ahi zongin Pathfinder Club khawng, Youth Club khawng, Adventure Club khawng a kihelte pen panin pawl dang kihelte a tei tak ciangin a tui hong kiphum in, tuate pen 10% bang Adventist suak uh hi. Tun Adventure Club bang bawl dingin, ei teng bek hi lo dingin, i kim a i vengte bang sam dingin, activity a kihelsak dingin hong kol le uh nuamsa ding. Tedim sangpi a kah Adventist suak a meeting i phom bang om ahi ve, a zom zo kei bek uh ahi in, i zop ding kisam, kizoppih ding kisam, kepsuak ding kisam maw. Sabbath School a kah ngiatngiat a, Adventist hi lo a, Sabbath School a kah ngiatngiatte pen za ah 10, 10.8 bang pen Christian Adventist hong suak uh hi, ci hi. Sangkahna panin, zato a nasem sangkahnate panin, SDA te tawh kizom zel ahih manin 6.3 Adventist hong suak uh hi, ci hi. Tuate Adventist a laihawm tuamtuam laibute a simna panin 11.7 pen Adventist hong suak uh hi, ci hi. TV le internet tawh Adventist hong suak pen 3.6 pha hi. Personal Bible study, mimal a Lai Siangtho simpihna tungtawnin 15.3, 15.3, Advent hong suak in ah, small group kikhopna panin i vengte i zotna tungtawnin 6.3, Advent hong suak hi ci hi. Taya haw puai bawl in ah, Advent hong suak pen 8.1 bek hi ci mawk ai ve. Haw ngangngang in sum tam bek bat bek a tu lom a bei in, yang 8.1 bek Advent hong suak hi. Mimal a Bible study piak hong tam zaw lai. A zom en lai ni. Adventist sang le Adventist University, Adventist High School a kahte pen Adventist hong suaksuak pen 2.7 bek hi. Adventist a sang i mu cu a zong, mu lah tan a zong high school a kahte lakah 1.8 bek Adventist hong suak hi ci hi. Sang tungtawnin. Tua manin sang hong ding ah mi tampi ngah ding cih pen sup ding tam zaw pian e. Hi in ah a cian tampi tang pia ai ve. I lawm gualte tawh kikholhna pana Adventist lawm le gual in non-Adventist lawm le gual nei in tua pana kikholhna panin 10.8 Christian hong suak hi. Adventist hong suak hi. Lawm i cih pen a thupi mahmah hi. Kitenna panin 2.7 Adventist hong suak hi. Pawl dang tawh kiteng a buaipih lua buai maw, a ngah ding pen za lak bang hiam khat ngah ai ve. Tua pen 2.7 bek ai ve. Tua manin sonsa lo ding maw, hanciam sia lo ding. Tua khit tak ciangin ah romantic relationship kiteng lian loin kingai, kingaih sunga pen upna pulak zel. Biakinn hong pai ve, special hong sa ve, ci hong kizol zui in, tua tawh Christian hong suak pen 3.6 bang hi ci ai ve. Za lak a thum le lang maw. Nu le pa huzamna tawh Christian a suakte pen 5.4 bek hi. Tua hi tangah Pasian nasepna ah i effort te bang mi tawm ngah pen ai ve. Lawm bawlna in tam ngah pen. Bible study piakna in tam ngah pen. Pen mimal khat bekin kisem thei. A hona Bible study kipia thei lo. Hih pen tuni a dingin mimal a dingin a i bangci dia. Pasian a dingah ei pen siampi bawng i hih manin i vekah siampi zazang ding i hihna pen hih tangah a hoih pen mah mipilte in a zonkhiat man Pasian thei ahih manin personal evangelism pen thupi sakin ah kimukhia hi. Awk leuleu ve. Sai kik. Kha le, a zomah i et ding, bangci a Adventist te om ahihna i phawk hiam? Adventist leitungah Adventist om mah maw? Koici koi phawk hiam cih study kibawl takteh, lawmte le beh le phung, u le nau sanggamte tungtawnin ah a sang penpen Adventist kithei hi. Gilo pian ding, lawm le gual nei khol lo, ei kia tangta leng bel i pawlpi hong kitheisak lo ding dan ahi ve. Ya nong en leng 90% bang hi mawk ahi ve. Tua pen lawm nei ding, a hoih nei lo, a hoih nei ding, a hoih lo nei lo ding. A nihna, mi hon a kimuhna, Khuado pawi bawl ding, Zomi Nam Ni bawl ding, ta pai khaw, paina panin ah 10 puan maw, 10% khawng bek. I tuate in mi tam ngah zuahzuah lo. Lawm le gual neihna, beh le phung neihna, tuate i zawnna tungtawnin sa 90% bang kingah thei hi. Tua khit tak ciangin ah lai kihawm khite 0.4, 0.3 bek ahi ve, percent a. Tua manin lai hawm i hanciam mahmah hang khat veve. Hih tham lo tawh kibang. Tua khit a TV, radio panin ah, a kitangkona panin ah, tua hin pa le AWR cite maw. Le pastor te i Bible study piakna tungtawnin 1 point khawng ci liklik no bek kiangah. Tua manin siate ki-ak uh thei lo ci nai ve. Pawlpi mi ngiat i dian kei leh lawm i bawl a, i beh le phungte i zon kei leh pawlpi pung ngei lo ding hi. Siate nasep bek tawh ciang pung ngei lo ding hi ci hong gen hi. A dang lampite pen 10% val deuh hi. Hih kong genna bang hiam cih leh i veka Pasian nasem hi ve. Siate bek khial leh siate nasep thei pen percent 1 val khawng bek kik in cikmah hun a piang ni lo. A zia ta hong en ding, a gil hong kial ding, an en dingin, hong kisil nuam dingin, lam hong siau nuam dingin, a siate hong buai lua mahmah dingin, biakinn a pai dingin. Tua manin a siate a ki-akut ven, a ciang khat, a dong ciang khat om mawk hi. Kha le. Tu-in ah hong lut lam a gen khin, a pusuak lam e le. Adventist khin a pusuak lam, bang hun ciangin pawlpi hon kikhawm nawn lo na tawp hiam? Ci ai ve. Kum 40 le tungsiah. Seh ngai a no. Za ah 15 te in kum 40 pan a tungsiah biakinn kah nawn lo hi. Bang hangin om lo le? Zi tawh kilem lo, divorce khawng maw, nasep sempi lo maw khawng tampi tak om ding ngai ve sa. Kum 30 pan 39 pawlpi pan a tawp tam zaw lai. 40 pan a tung deuh pha zaw lai. 30 pan 39 khangno kizang dawn, muanlau om lo, kihtak om lo, masuan bangci le bangci ding ci thei zo lo. Tuate pen 29 za nung pawlpi pan a taikhia uh hi. Kum 18 pan 20 hih khangno tena lasa teng lian ahi ve maw? Bangzah na za nung bang hi thei a le phau pian thei, pawlpi a taikhia thei. 37 za nung. No teng lian a lauhuai mahmah tua tak. Thu khat hong gen khialkhial leh keng sa lian le cin a man hi ziau. Khuamial sungah dengkhia hi len. Kum 18 nuaisiah 10% bek hi lele ve. Tua manin kum 18 nuaisiah aktui tawh pa dawm ding. Kum 18 pan 20 kal pen kinungaksak, kitangvalsak. USA law bang hileh 18 a cin nak leh bangci, nu le pa uk ding nawn lo. Ut ut taikhia thei ta, ut na peuh pai, night club pai thei ta, zuron thei ta. Ai na. Tua hun a tam pen hi, lauhuai pen hi cih hih teng hong gen suk hi. A le a zo in nei. Upna tawh kisai American ten koici ngaihsut uh hiam? Upna i cih pen bang hiam? A pulakna uh, a khatna Pasian kiang thungetna te upna pulakna hi ci-in amau ngaihsun hi. Tua pen 75% ahi ve. Biakinn ah kikhopna zong upna pulakna hi, 35%, a lang bang kiamsuk. Laisiangtho simna 34%. Sum metbawlna ahi lo company ne lo leh pawlpi nasepna tuamtuam kivolunteer-na 19. Biakinn ah volunteer, gentehna in ah pahawlte maw, ya, uahliante, ekpuk zunhatna bawl cih khawng, PSC sem khawng bawl, ya, song sem bawl cih volunteer-nate pan 16%. Tuate tawh kipulak uh hi. Sabbath school paina ah 17. A upna pulakna. Tuate khuata khawnga lihlai pai, khangnote deih gospel pai ci ni maw. Tua bang kihelna pana 16% bang a upna pulak hi ci. Hia a sang penpen bang ci leh Pasian tengah thungetna pen upna pulakna hi. A nihna le a thumna ciang biakinn ah kahna, Laisiangtho simna tua teng dong hi tangah thupi sak hi. Tua pen Barna study ten kum 2016 kuma a study pan kimukhia hi. Kha le, sang tawh kisai, a le biakinn tawh kisai, nu le pa tawh kisai, tate le nu le pa kizopna in biakna sungah a kipna uh bangci a kipattet hiam? Hia a limen leucin za pan beem kihihto in, nu tawh pa tawh a tate biakinn kahkhawmpih ngiatngiatte ah 74, za ah 74 ne pen a upna uh ah kipsuak hi. Ngaihsun pak sin uh le, nu a pai hun a pai, a pai nop kei le pai lo, pa a ut hun a pai, ut hun a pai le ut lo a pai lo lel. Nu le pa tuate adingin ngaihsut tampi tak om hi. Nu le pa tawh pai ciatciat biakinn a pai ngiatngiat naupangte pen za ah 72 kip hi ci-in ah na mukhia uh hi. Tua ciangin ah pa bek tawh biakinn a pai tate 55 kip hi ci. Nu bek tawh biakinn a kah ginggingte kha cite bawinu ka ci nai lo maw? Amah kilang phadek ei cia. Za ah 15 kip hi ci mawk ei ve. Pasal i cih pen naupangte a hun khat cianga pasalte, bang cia, galhangte, tuiekawngte a biak hun tun tak ciang nu le pan uk thei nawn lo. A pa khawng mi tawh kitawng le ka pa hong vuasak ning cite hi ta maw? Tua mana pate huzap tampi tak om ahi na lak ai ve. Nu tawh pai ginggingte pen 15 za nung bek kipin, nu tawh kihel lo, pa tawh kihel lo, mi lawmte zui in ah hong kikhawmte naupangte pen 6% bek kip hi. In nu le pate in i tate biakinn i paipih hiam? Tua i dot ding maw? Siate bel hong paipih zo lo ve. Biakinn ah i khe bang dawn kawikawi ding ahi kei le ci lo maw? Nu le pate tavuan hi hong kilangsak hi. Hale. Thuhilh dan tawh kisai in ah a kip le kip lo. Bangci leng kip phadiak hiam? A khatna tungnung pen ah aw tawh la ging dingin muh ding a pia khia ding. Kei tuni bang a ging a hong gen in ah pau pan tawh lak kai ve. Kimu thei a ging la za. Tua tawh 50% le 20% kikal ah kipna piangsak ai ve. Ahih kei leh lak, piahzat khawng lak, dialogue khawng lak ding in ah hilh leng 10% bang kipna kilang pah. Ia aw bek ging dingin hileh a muhna tawh kithuah ding aw ging TV bang dan e. Sorry. Sim ding, sim ngiatngiat ding hilh hileng 5% zong hi zo lo. A yang en um mahmah ding, i up pen en zang hi ngiat ding, i nuntak nungta hi ngiat dingin tua tawh mi hilh leng 35% bang hong hat to vat ai ve. Ka gen bangin a gamta unla, kei hih bang hih kei un cih hi lo maw? Hong en vo, kei hih dan hih vo. Tua pen 35%, 30% bang kah to ai ve. Tua khit takteh tua na sin pen tuma na zat leh 35% dektak, 30% caw to. Phattuamna tampi tak om. Lecture maimai hileh, thugen maimai hileh 2% khawng pek ai ve. En hi zong thu i gen tak ciangin i a dinga i pilvang nading maw? Tua manin ah hih teng sangah a diakdiak a i hilh thu pen ei mahmah in i gamtat khial leh, kei te i taten thu mang lo hi leh kei gamtat dan gamtat le cin khial lo ding ve tawh na cih leh a za nu hoih mahmah hi ve. Tua ciang i okay level a lauhuai mahmah hi ta. Kha leh a zomah pawlpi pana taikhia mite in ah a pau pen na teng uh en ni. I kua teng kiheliam, kei hanga mi taikhia hiam cih kitheisak ding. Khatna, biakpiak hun laitaka ka deih late le ka deih musicte hong kitumsak lo ahih cianga a taikhia hi. Ei i om dia. Pauna, pau penna khat. A nihna, pastor pan a nung vak zo lo hi ven. Te, thugente ama bun zo lo. Ama thamalh ding om lo, tha ngah lo. Maw. Tuate a thumna, pawlpi pan mi khat in zong veh ngei kei. Kei nung hawh ngei kei. Tua zong om ahi ve. Visiting a kisap dan maw. Siapate kisam lo, a man khat pen, a man khat i vengah i pamah khuadak din veh leklek ding. Pastor pa thugen zong kisam. Tua khit tak ciangin ah worship leader ten zong mi deih, majority deih ahih leh tuate en thei dingin tua khat tang kia khong deih loh bel ei zong tan nai lo maw. A lina, a ngana, a lina mai. Amau building lam ding ci-in ah ken sum pia lo ka hih cianga, amau deih sum pia zo lo ka hih ciang pawlpi a taikhia hi. Kibei ngam lo maw. Kibei ngam lo. Hih tengah a ngana, a gukna, Nipi ni biakinn kah lo-in ah kuaman langsam lo ahih cianga kikah nawn a tawp suak ka hi. Ei pawl sung bel phone call bel tawm ahi ve maw. Phone kitam zat nai lo ahi ve. In phone call zong kisam ahi na hi ka la gen suk maw. A tawpna nihna, amau kikhop hun, hun lailai ciang ua kei hun tawh kikaih lo-in kei tawp. Thupi lua maw. Ama thai meng le biakpiak hun kibang lo cianga pai lo zia. Pastor pa kiangah ka sanggampa vevehsak in ci napi in pastor pa pai peuhmah lo cianga a tawp kai ve. Tua teng sagih bang maw. Pawlpi a taikhiate ka pau penna hi. Tua pen hihte i zak kikkik loh dinga ka hansuahna ci ni. A veka tuucing hi mawk i cianga khat kia loih teh. Kha le a zomah biakinn a nunglam khak ding hi thei lai teng. Koici khak ding. A mai kihong mi hong lut ding. A nung zong hong leng lut masa, paikhia masa. Kawlte na zat thei uh. Hih lam pana bil pan za in hih lam pana taikhia a cih dan ahi ve. In tuiphum khinte in ah bang tavuan nei hiam cih teltaka siangtak gen dingin pilna pia ding hi, ci hi. A nihna, lametna sangkhan ding. Pawlpite hih sang koih dingin ah, ahih kei leh bang tawh gente hiam cih leh, pawlkhatte pen pawl sung a lut tak uh teh, pawl dangte ah, ei sung bel tua zah tak kizang thei zam ken cin. Thang hihpi tawh gente hi ve. Pawlpi hong pai masasa thangpi tawh koih mengmeng in ah, a deih zah cih zah ciah gong hen ziau in ah, kiu a koih ziau lel in ah, tua bang dam maw, tua bang koihna tawh piang lo ding hi. Pawlpi mi cih pen ah hih kikhop manin bang khiatna, bang kizatna kei tung piang hiam cih i tel theih ding kisam hi. Tua pen sianpiah ding kisam hi. A thumna, pawlpi mite pawlpi hong lut tak ciangin, hiah khat le nih in a dang khat hilh dingin, amau hilh khit tak ciangin amah dang khat hilh dingin, a hilhsate nih thum kipawl dingin a dang khat hilh ding. Mentor, mentor to mentor. Hih in hilh in, a hilh pau in a dang khat hilh leuleu. Kikhak sawnsawn, kikhak sawn, pawlpi pen kiam ngei lo hi. Nungta kuamah ciah khia lo hi. A lina, pawlpi mite tentan piak kul hi. Tengsan ah hun pia zo leng ka lungsim vei mahmah na ping khat vei. Sabbath school bang, Sabbath school bang tentan kipia ding ngai ve. Friday ta bang khawl dingin lesson hilh dan khawng i vek a. Hih ci dan hi tuni pi lesson. Hi leh i hilh tak ciangin i hilh dan kibang ding e. Biakinn a kihilh tak ciangin kinialnial om nawn lo ding maw. A kisam lo pi ta hiang ka leng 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 in ah huang pua tung lo ding. In training kisam hi. Mi tampi takte in ah, a diakdiak pastor tampi takte in ah ci, they have no plan. They don't know how to do it, ci maw. Efesa lian 4 neu 11, 13 kho. Small group tha pia in, a tampipi lo ding, nih thum inn khat in nih kikhawmkhawm dingin, tua panin ah a neu a citakte a gol ah hong citak lel uh hi. A neu a thuman a nuam a sate a gol ah zong nuam hong sa lel uh hi. A le. Hih a kisam mahmah khat, pawl sungah pawlpi a kip a i letsuak nadingin filter kisam hi. Filter bel a zang i te kha maw. Inn ah heater khawng, aircon khawng nei khempeuh in ah filter kinei tek ai ve. Motor sungah filter mai ve. Dashboard filter maw, engine filter maw, a zong. Filter i zat siam leh, ci a masa penpen zat ding. A tungnung pen ah, a masa pen lungsim ah koih dingin bang hiam cih leh, tua lian a ka gen ding ka kammal pen ka ngaihsut bang lian gen khia leng hoih ding maw, ahih kei leh filter thuah masa ding maw. Tua pen a masa penpen hi. Bangte in ah second thought ci a kammal zang ai ve. Tuni gen ding, hih gen leng ngaihsun kik nai ve. Hih kampau pau leng mite in bangci zak ding hiam? Hong kici koi dawn kik ding hiam? Tua ngaihsun lecin filter ai ve tua. Hun la in filter kik. A zom ah na lungtumna sittel in ci. Na lungsim tawng na sittel. Khamphawte in bel lungsim tawng nong nei sa len phaphak gen ziau lel in a gensa pen kimangngilh ziau pawlkhat om ai ve. A zaten mangngilh nawn lo ahi na. Tua zong pawlsa kipna tampi tak a cupi hi ci. Na lungsim tawngah tua ka gen ding kammal pen mi ka natsak nuam a pau maw, ahih kei leh mi a nuamsak ding a pau ka hiam? Tua pen filter thuah in. Na teel ding om hi ci. Hih gen zong hoih ding maw, hih gen kei leh hoih ding maw, hih gen ka gen tam. Teel in, option teel dingte ngaihsun in. Thu khat na gen ding tak ciangin ah compassion, sana taya nei in, lainatpih in, thuakpih in, hehpihna tawh kampau in. Nang gen nop na gen pen hi mah, a zate in ah hehpihna kam in a za hiam? Tate a zom ah empathy. Hi tangah mung le gei thuakna pen kei thuakna hi zah dong a ka theihpihna empathy kici ai ve. Lawmnu nei dia, lawmnu na mung le kei high school to zo ta ing, nang tawh kinga nawn kei ni, bye bye. In amah kap kei ding, kuai kut kei ding. In ken va pai ding a, a kap kei ka muh takte, ei, mung le bang ci na. Amah zong zum eng gen pang ngam lo. Ka lawmnu'n hong phiat. In kei hong kiphiat ngei cia ken empathy thuakpih thei e. Ka gen ding thei e. Tua pen a kisam mahmah thu ai ve. Nung deuh Ka lawmnu a cina le lungkia thei e. Tiu amah a kia khawng om le kap thei mawk ai ve. A koi lak pan a lak hiam thei lo. A tute nih tawh kithuah i cianga a tunu a gual pen en inah, pi kap kei o. Kap teitei hi cianga a tunu a gual pen kahpih. Empathy a thuakpih hi nong ai ve. Ya a neu pen na pi kap kei o. Kap kei o cia a nung beng zel, a mai khiti hong nulsak zel. Kap bel lo man hehnem ziahziah. In tuate nihte gel lakah a gual pen in empathy thuakpih ai ve. A pi khitui luan man man khitui luanpih ta pen empathy in. I pawl sungah i buaina pen khat i thuaksiatna pen kithuakpih siam lo. A tua cih mah ding ai ve. Ka awi ve, a pha ve, hi lai. I pawlpite kikem zo lo tua. Siapa na kem zo phial ding zongin a mimal kamah tawh kithuah khempeuh ten a tua kam na zang kei leh a kikem zo ding ai ve. Hale, a zomah. Hih ka kamgen thu in mi a zahlasak ding hiam? Koici genin, bang hun ciangin, bangci mualah gen leng hoih zaw tam maw? Hi lai ve. I gen nangawn zong hih kammal teek mai phial zongin a hun tawh, i gen dan tawh, a mun tawh in sai lai thei hi. Gentehna biakinn zong bang khat gen dih bang, bang lo in khat pai tawh ni keitak gen sup mang leng zong kigen thei mai ve. Yang kuaman zak siam lo lo. Tua se sangin ah a inn ah khat vei pai ni gen ding hi. A mun a nai tua ten sai thei zel hi. Tua a lang lamah hih thu gen ding ka hih takteh hih ka gen nop pen tua pa thu ci le tua nu thu ahih manin tua nu gen khempeuh hoihtak ka ngaihsak mah hiam? Aina khangnote na subwoofer deih, drum deih, kick drum deih, te bang deih lai le gengen uh inah khat veivei sum nei lo i ciangah aw ci ding kitelpih zo lo ve. Aina amau gen pen ngaihsaksak ngaihsaksak ding, bang ciang koici gen ding, koici hehnep ding, lei nin a zong sum om nai kei inah ci a zong gen dan i siam kul hi ci. Ka kampau a zomah a tawpna, ka kampau tawh ka paukhiat sawm pen a zahtak kai hiam? Respectful hiam? Zahtak kai. Aina ong boih bang, ong boih bang lungsim manlang mahmah ci leng maw? A pilte a manlang ai ve. Khat vei amah zong a gen ding khawng hiam lo e. Aina mangnu a cih nop teng ci semsam paket a den cianga nu sorry ci ziau mawk. A nun na mangngilh nai lo. Ung maisak in la ci nuam nai lo. Dena na ci lo na ci khit tak cia sorry ci mahmah. Aina zahtak kai lo e. Zahtak kai in koici gen ding. Tu hih thu gen kei a zahtak kai ding hiam? Hih ka gen ding kammal lian pen mi khat in kei tung gen hileh ka koici thuak hiam? Hih bang teng gen, hih diakdiak teng gen takte khat veng Joel Osteen te, Osteen te, Joyce Meyer te bang phawk zen maw? Saiku tam zen. Ai, a zomzom nei leh hih teng pen filter ai ve. Hih teng kidong sitset ding, i pau dingte pau ding. Pen cia tuni i pau pen kum 10 bang kimang thei, kum 10 bang kimang thei. Ka neu lai-in Tedim sangpi a kah in, kei pen tan 5 a kah pan kai ve. Khuata pana Tedim kah in, leilumte khat tawh kithei. Amah pen gol ngeng ngai ve. Amah pen galkapte ta hi na. Kawlpa khawng val lele mau. Tua pen ken zong ka neih loh khempeuh lak ka neih loh, buanai kawl thum ka neih pen ka ban pana sut khen la ziau, ung pia kik in, pia lo. Tua hun laite pen buanai kawl pen tam man lo lai ve. Ung nak piak kei ning hi ziau. Bang ciang Israel no hi leh ka khantawn mangngilh lo kai ve. Tuni hong mangngilh lo kai ve. A maisak lo hi lo. Tuni ciang mangngilh lo kai ve. Leilum pang pai ka hih teh tua nu tua pa tun kawm le a zite la ni na dong hamtang ai ban ci leh a tua bang vatvatte nam mah tawh ai tate a uk hiam? Thei nuam kai ve. Aina thu tampi tak ngaihsut kul hi. Khale a zom bei dawdawn maw? Luka 18, tuna i Lai Siangtho siang simna pai ni. Luka 18 ah Jesu in ah gentehna na gen hi. Nupi khat in thu nei. A khua sungah thukhenpa pen gilo, Pasian zong zahtak lo hi ci. Ei hanga ka thu hong khensak in cin tuni pai. Hong khensak lo. Zing ciang pai, thai ciang pai, pai teng lo sa sawt takte thuak zo nawn lo. Lai Siangtho a neu ah 18 neu 7 ah. A sun a zan in ah hong awng den ahih manin a thu khensak ning ci hi ci. Ken Pasian zahtak lo, mi zong zahtak lo, kei thu a, kei dia a gamtang hi lel, ei hangin a bang nawh teng tung hi takte thu khensak ning ka ci hi. Tengah a pai teng tungna pen tuni a ei a ding teng khansa hi. Thu ngen tiltel ding, ngen thihtheh ding. Topa nungzak siam kei hong maisak in. Hih kisam ing, hih thupha hong pia in, hih semkhia nuam ing, gualzawhna hong pia in. Tua pen a kisam kinken gen thihtheh ding Topa hong deih hi. Tua ka gen khit takteh a neu 9 le 40 ah gentehna hong gen kik lel ve. Topa Jesu in ah mi nih biakinn pai in ah kikhawm uh a, biakinn tual ciang bek ahi ve, a sungah lut thei lo. Khat pan ah a kongkil ah hong pai in a bang ci a leh, Topa, kei nipi khat nih vei ta antang. Hih tengah kei ang a om sung siahdong pa bang hi lo. Sawm a khat pia, sawm a nihna hong pia, sumpi hong pia, mizawngte hong kinkem. Kisial ziahziah. Ei hanga siahdong pa pen kongkil hong neng ngam lo in ah a gamla pan a, Topa, kei mimawh pa hi ing, cin gen hi. A nih un ciahkhia a, siahdong pa in mawhmai sa in ciah hi. Hih gentehna hong genteh khit tak Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, i tangsamte gen ding in, Pasian tawh kithuah a, Pasian kizopna pen kiselhna hi lo hi, ci hong gen hi. I upna namte, Pasian tawh kithuah a, i upna nam i neih ding, Jesu hong kum ciang i neih ding namte pen amah beel khikhia i ki-apna hi. Topa na hangin misi ka thosak uh a, na lamdang ka bawl uh a, tuate tawh kingah lo ding hi, ci hong gen hi. Tua hi in ah a neu 8na, Jesu hong pai tak ciangin hih leitungah Topa tungah a kibeel kinken, upna nei, upna kip a nei a mu ding hiam, ci hi. Kha le. Nih khat in sa lai. Tua i thugen khat pen tom kai ni. Pasian in ah Mosi le Israel mite Egypt gam pan a lakkhiat tak ciangin, a lakkhiat ngiat nuam hi loin, a siangtho a nungta ding le cidam a nungta dingin Topan a sapkhiat hi. Egypt te natna a ngah loh dingin a taikhiatpih hi. A nihna tuni gen ah, Pasian a cianlai pawlpi a kepsuak nadingin Egypt pan ah amaute a samkhia hi. Egypt pen mawhna hi. Mawhna pan Jesu a ngitgumna a ngah ka hih leh, Pasian mite mai-ah Pasian hih bang hi, Jesu hih bang hi, hih bang a nungta ding hi cih ka nuntakna in a lakkhia ding a hong deih manin Topan hong kemcing khah nuam lo hi. Pasian pen a hasa thei Pasian hi. Nih lakah bual kik ding Topa hong deih lo hi. Dawi kia kiap ding Topa hong deih lo hi. Ama deihna a picingsak dingin Topan hong len kenkom Pasian, angsung khuat mahmah, a hasa thei mahmah Pasian hi. Tua hih bangin nuntakna sungah tuni-in ah i phawk dingin ah i filter i zat siam kul ding hi. Bang ci leh mihing 200 i omna filter i zat siam kei leh, inn nih inn thum bang bel kitel siam lel e. Gentehna ko le Palangte bang bek SDA hi leng, nuphal lah hi lai maw. Bangmah kigen zong a kikhual tak hi leng ko kitel siam lel e. I ang background tuamtuam, pau le ham tuamtuam, updan kikim lo, pawlkhatte nawi tui dawn, pawlkhatte a guh pet, pawlkhatte a sa ne, dinmun kibang nawn lo. Tua pen a kampau filter i zat kul ding hi. I upna, ka upna in a thuak kenkon zo hiam? Jesu in ah leitungah kong pai kik ciangin a thuak kenkon zo upna, ahih kei leh fidelity leitungah ka mu ding hiam ci-in ah na gen vawt hi. A muh bang hi. Tua hi-in ah tawmta pen Lai Siangtho sim ding hi hang. Kei bang simsuk ding hi. Johan 17, a neu 16, a neu 25 dong. Topa Jesu in ah Johan 17 a thungetna vive hi. Laitui san tawh a kigelh King James Version na en uh leh a san ziahziah, chapter bu pen san ziahziah hi ve. Tua hi-in ah a mite a khualna Jesu thungetna hi. Hong simsuk ding hi. Hih leitung tawh ka kipawl loh mah bangin amaute zong kipawl lo uh hi. Nangma thuman hilhna tawh amaute a siangtho nangma zat dingin na bawl in, a pa kiangah, na bawl in, ken sam khin ing, ken ka si tawh siangthosak in, amaute na sam inla, a siangtho a na zat dingin na bawl in. Leitungah kei nong sawl mah bangin kei zong leitung mahah amaute ka sawl hi. Leitung mah lakhia ding kong sawl kei, leitungah zat ding mahin na kepsak in. Leitungah kei nong sawl mah bangin leitung mah amaute ka sawl hi. Nangma tungah thuman takin amaute zong hong ki-ap theih nadingun nangma tungah kei ka hong kikap hi. Topa in a tate ama deihna bangah a nuntak theih dingin a tapa in a pa tung ki-ap bang mahin ama zong kong ap hi, ci hi. Hih mite ading bek thu a hong ngetsak ka hi kei a, amaute thugenna hangin kei hong um mite ading zong a hong ngetsak ka hi hi. Tuni a ding gen leng, tuni a gen khempeuh, thungetsak khempeuh pen hih tengah om dingte bek hi lo. Ni khat ni ciang kikhel ding mite, hong lut thak dingte ading zong a kihel in ah thu ka ngetsak hi ci. Pa aw, amaute khempeuh pumkhat a suah theih nadingun ka hong ngetsak hi. Nangmah in kei na hong sawlna thu leitung mite in a up theih nadingun eite gel pawlkhat i hih manin, i hih mah bangin amaute zong eite tawh pawlkhat hong hi ta hen. Hih tak kam a hoih mah bang ci leh, Jesu Pasian hong sawlsukin leitungah gum dingin hong pai hi in na leitung mi in a theih dingin bangci ding ci leh, Pasian tawh kipawl ding. Pumkhat i suah ciang bekin mite in ah Jesu tawh kipawlte hi ci hong thei ding a, Pasian in Jesu hong sawl mah hi, hihte up mah man mah hi, hong ci pan ding uh hi. Leitung mite in kei hong sawl thu a theih nading le kei na hong it mah bangin amaute na itna thu a theihna hangun amaute pumkhat a suah taktak theih nadingun amaute lakah kei ka om a, kei tawh nang na hong omkhawm hi. Amaute pumkhat suah dingin Jesu in ah eite tawh omkhawm a, tua bangmah in ah Jesu in a Pa tawh omkhawm in, tua omkhawm bangmah in Jesu eite omkhawm hi. Pa aw, leitung a pian ma pekin kei na hong itna hangin na hong piak pianzia a mu dingin keimah na hong piak mite zong ka omna ah a hong pai theih nadingin ka deihsak hi. Pa in Jesu pen pianzia khat pia, siangtho namtung, zetna namkim tawh thuak, siangtho, gualzawhna pau pen na om lo, pau ban na om, Satan na om lo, nin ban na om lo. Tua bangmah in hih ka mite zong ka omna a om theih dingin pianzia siangtho na zotsak in. Hih lah i nget ding maw, i nget kenkon ding pen tua hi. Tuni in ah mimal khat tek in ah, kei pen pawlpi cing hing, pawlpi up ka cin kei leng, ka nau a cing hing, ka nu a cing, ka pa a cing hing, ka tate a cing hing. Tua pen i tavuan ahi ve, kihel, a kisel thei lo, a kinial thei lo. Tua manin hih tavuan Topa in ah a ngetna ei nuntakna a tangtun theih dingin Topa in ah mimal khat tek thupha hong piaksak hen. La sa ni tawpna hong teng un la. I vekpi in ah dingto ni. Topa i teng pai ni, langsang ni, i nuamna. Kituak takin la sa khawm ni, kituak takin la sa khawm ni, Topa tawh khawm kim a, Topa tawh khawm kim a. Zion khua i pai hi, a kilawm khua khuapi Zion, a ni tun ma teng ka toto ni, kilawm Pasian khuapi Zion. Ei Pasian Pasian thei loten pan nuam ta kei le uh. Ei vantung kumpipa tate, ei vantung kumpipa tate, thangsak un nuamna thu, thangsak un nuamna thu. Zion khua i pai hi, a kilawm khua khuapi Zion i tun mateng ka toto ni kilawm Pasian khuapi Zion. Vantung gam sung tun ma kham khua sung sik ma in, hong malem hi siangtho nuamna, hong malem hi siangtho nuamna. Zion mual ka lai, Zion mual ka lai. Zion khua i pai hi, a kilawm khua khuapi Zion i tun mateng ka toto ni kilawm Pasian khuapi Zion. Tua hi a lasa un nulun dana khitui, vantung gam a nopna mun, vantung gam a nopna mun tunna ding lam i zui, tunna ding lam i zui. Amen. Zion khua i pai hi, a kilawm khua khuapi Zion i tun mateng ka toto ni kilawm Pasian khuapi Zion. Yam ni. A vanglian kong biak Topa Pasian, mawhna sung pan Topa nangmah in na sisan tawh nong tankhia. Tua sisan tawh Topa kote puanka hong silhsakin, ka nuntakna uh Topa nangmah mi siangthote hi tawntung dingin nong letkopna le nong letkip nopnate Topa nong pulak ahih man Topa lungdam kong ko hi. Topa tuni-in na tate khat tek khat tek nangmah nong kawi inla thupha hong pia inla, nangma ding tawh cing vive a suak ding ahih manin, ni khat ni ciangin nong piak tavuante zawh le zawh loh lut ciangin Topa maibanna le buaina om lo dingin Topa nangma sawlte zo ka hihna uh, nasem hoihte a suak dingin Topa mimal khat tek thupha hong pia in. Na kha tawh hong ompih in, ka tun ka banna khempeuh Topa, ka hamna uh ka genna khempeuh ten Topa kote a hoihna bek hi loin mite in zong a pasak ding sepna bawlna hamnate a bawl thei na tate hong suaksak in. Leitungah nangma melphate a pulak zo dingin ka nuntakna Topa hong siamphatsak in. Jesu min suang kia pong Topa Pasian. Amen. Topa aw, na thupha hong pia in. Biakinn pan